Teutap. Insya Allah teutap. Teutap cit baca tu. Nyoe kon, nyoe ka plueng hai klau. Timoh angén memang pepet. Asai angén seubot-seubot dapat, ya dah baca. Insya Allah teutap ujeuen. Ateueh mana seubot-seubot tabayar dah sabé. Lagèe ureueng inong sibok simangén, lé keunoe, lé keunoe. Lé tabloe Nmax hana teungab. Lé hana teungab pih. Nyan droe mat bak kuduk. Tabbat yada. Ya Allah, neupeuteutap ya, kata kuat jak. Kaban sibok dah, mangén. Ateueh mana seubot-seubot baca tabbat yada. Alian, surat Al-Baqarah baca watèe tamong lam rumoh barô. Mak ka lheueh peugöt rumoh, takalon ka lheueh keudè, tamong lam rumoh baca surah Al-Baqarah. Dari Alif Lam Mim sampai Muflihun. Meunyoe baca ngon saboh juz leubeh gèt. Hei gurèe-gurèe, teungku-teungku, imum-imum chik, mè keudè rumoh, baca surah Al-Baqarah. Nah, woe rumoh barô. Tapi lheueh baca jok amplop. Dan kuboh-kuboh hawa gob na jok ibu. Masa nyang kai. Nyang jok amplop sin kon sat. Sin. Geupiek Teungku Imum tiga ngon amplop geupiek péng. Hana geupeu na péng dalam. Nah. Teungku, meuseu tawoe rumoh barô gak peuduek sira di dalam jeuet. Jeuet, peuduek sira aneuk ku. Sira nyan peujamé Nabi Ibrahim kheun. Makajih meunyoe ureueng inong watèe geubot hidangan keu gurèe, keu jamé, na geuboh sira lam piréng, nyan ureueng inong nyan meungerti berarti. Cit na lôn sira lam ceupé bèk ôk sira. Ladôm kon sira tok, boh manok teupluk tu. Na nyampli lom dua aneuk i ateueh nyan ngon peujira teungku. Ha? Nyan beutôi nyan, nyan beutôi nyan. Makajih tapajoh makanan cilek sira ilèe. Karena nyan peujamé Nabi Ibrahim. Nah, alèh nyan ayat kursi nyan baca jih di tamong lam rumoh kosong. Tamong lam rumoh kosong, jak bak sudut-sudut baca ayat kursi. Iblih teubiet, jih han jideungoe ayat kursi. Lewat-lewat malam jak lewat lampôh kuburan baca ayat kursi. Tapi meunyoe kayôh harôh lé. Allah, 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 Allah. Hudud, hudud. Sabab kayôh. Ibu dari bingkang di samping. Tak hudud, tak hudud kau bunoe ka. Hudud apa jalan tu? Jadi meunyoe kayôh harôh lé. Alèh nyan, inna anzalna, baca bak bayi. Inna anzalna, teumak lahé cucoe, lahé sinyak, peuduek lam leumon, mat ulèe, mat ulèe. Mat ulèe sinyak baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Tujoh goe. Baca padum goe. Terserah mat ulèe. Makanya meunyoe lahé sinyak, jok bak linto. Teulahé cucoe, pat sinyak ka lahé. Baca ayat pendek. Icok linto peuduek lam leumon, ayat pendek, ayat pendek. Nyan neucok linto, neubalek-balek, neupeuéh jih neumat dah beutôi. Linto nanti buleuen lahé. Ayat pendek, ini duri linto tuah. Baca ayat pendek bak bayi. Soe nyang baca inna anzalna bak ulèe bayi, nyan bayi nyan Allah peulihara daripada zina. Aneuk nyan han geumi zina seuumu masa. Nyan keulebihan inna anzal. Ha, bak ulèe mat, mak mat peujeuet, ayah mat peujeuet, linto mat peujeuet, mat bak ulèe bayi, baca inna anzalna. Nah, alèh nyan inna anzalna lom, pat pakèk lom, watèe geumé manyèt u kubu. Watèe geumé manyèt u kubu, cok tanoh bak binéh kubu, geunggam-geunggam lhèe neuk, bibit boh rom-rom, baca inna anzalna tujoh goe. Mat laju lhèe neuk, teungoh geupupah-pupah manyèt, mat jimeunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Tujoh geuh. Cok tanoh, jok bak ureueng lam kubu. Yue peuduek bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mentafsirkan pertanyaan kubu. Nyan kelebihan inna an, padum pat na? Bak ulèe bayi, bak kubu. Inna anzalna. Keulhèe, lheueh wudhu. Doa lheueh wudhu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas shalihin. Bèk raho bilèe baca inna anzalna tiga. Soe nyang baca inna anzalna alheueh udhu, ubena tetesan ie udhu Allah peujeuet keu malaikat. Malaikat nyan geulakèe amphon keu ureueng udhu. Nyan keulebihan inna anzalna. Jadi meuteun ayat meuho bagèe. Ya, maka jih lôn peugah bunoe mak, tamong lam rumoh baca surat Ikhlas supaya meunyo geubi ka kaya. Pakèk bajèe, jaroe uneuen. Soe nyang pakèk bajèe baca bismillah. Kata itu, bismillahirrahmanirrahim. Ureueng pakèk bajèe, ureueng pakèk pakaian, hana geubaca bismillah, bak pandangan manusia na bajèe, bak pandangan Iblih tanyoe hana bajèe. Maksud lôn pakèk bajèe, mak pakèk bajèe, ayah pakèk bajèe, hana takheun bismillah. Bak manusia kalon na bajèe, tapi Iblih kalon hana bajèe. Ha, berarti bèk baca-baca, ureueng sôk ju. Itu Iblih bak jalan dia tajak. Hana syu'ur. Kaji kan pakai-pakai, bismillah. Man kamoe teungku rineng kan pakai bajèe kan lam teumpat manoe. Iya, maki bang kamoe baca bismillah kula siat sampéng. Bèk mak baca ngon abah, baca ngon até. Baca ngon até, baca ngon até. Nyang namun bismillah baca. Soe nyang hana baca bismillah bak teumpat pakai bajèe, nyoe bak mata Iblih tanyoe hana bajèe. Nah, nyan buet contoh lagèe akhlak Nabi. Alheuh nyan, contoh akhlak Nabi lom. Nabi mak tidak dendam. Nabi tidak sombong. Nabi tidak angkuh. Nabi cukup alagak akhlak. Saboh uroe Nabi neuéh lam rumoh Nabi. Rumoh Nabi ubit. Ubit. Jadi lam rumoh Saidina Abu Bakar, Saidina Ali. Nabi lhèe. Di luwa Yahudi, luwa rumoh. Umat diteulôh ikot. Hana pat duit, hai bulan. Kheun Nabi, "Ya Ali, na lôn ya Rasulullah. Ha, lôn geupeurintah hijrah lé Allah. Gét ya Rasulullah. Lôn jak ngon Abu Bakar beuh. Gét ya Rasulullah. Gata Ali tinggai. Gét ya Rasulullah. Tapi taéh ateueh teumpat éh lôn. Gét ya Rasulullah." Di luwa Yahudi, peudeueng putéh-putéh. Meunyoe tanyong keu gata peugah, "Meuseumeunoe jeuet, ya Allah. Kujak lôn-lôn jeuet, bèk tinggai lôn jeuet." Tapi Saidina Ali han, "Jeuet ya Allah." Geubeudôh Saidina Ali, geuéh ju bak teumpat éh Nabi. Kheun Nabi, "Lé taéh bak teumpat lôn, taseulimut deungon seulimut lôn." Éh, geubeudôh Nabi teubiet. Bang geuh Yahudi. Hai ka ikot pih poh Nabi, ka jingeuk-jingeuk aneuk rumoh minteh. Ipeugah lé bangon, "Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam." Geudeungon, preh, asai geuteubiet meukham laju. Asai geuteubiet meukham laju pada kuang beudeueng. Nabi bak geuteubiet geucok tanoh. Geumat tanoh Nabi. Seureugam tanoh geubaca. Peue baca? "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Geucok tanoh, bram, geuteupriek. Mandum teungoh. Hadi. Nyan ayat, nyan ayat peurabon. Nyan mak hafai, ayah hafai. Teungoh tujoh ulok. Bagi pemeriksaan. Oh, mak. Sintan dah tengkam mati. Wa ja'alna tu. Bandum Iblih, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyaynahum fahum la yubsirun." Trok keu Iblih, "Sini, Kak, sini, Kak, sini, Kak." "Wa ja'alna min baini aidihim." SMK, Kak, SMK. "Wa ja'alna min baini." Nyoe ka SMK ka maté, payah teusilang "wa ja'alna". Lam até geupeungeut droe geuh teungku, geupeugah lagèe "wa ja'alna". Hai hôi, makin teukheun makin hôi. Rupanya Iblih silang meujibi "wa ja'alna" ya pai. Sama-sama apa "wa ja'alna" meudeuh jih. Nyan ayat berapa nan? Ka keuh lheueh nyan Nabi geuteubiet. Geujak aju Yahudi geuteubiet. Berangkat Nabi. Ka jiôh Nabi lam perjalanan, geujak komandan. Ya peugah, kaya pet keunoe. Teukeujot. Itamong ju dari peudeueng serang-serang dalam Nabi tamong. Baik ke bak teumpat Nabi salok. Nah, ada Rasulullah. Saidina Ali deungon geuh. Idanyong lé Yahudi, Muhammad ho. Geuseuôt sikrek geuseuôt. Timang that tu. Awak kah di luwa, peue katanyong bak lôn di dalam? Keulingan, beda teumanyong. Ka peudeueng di sampéng, geuseupôt teungoh kan tu. Peudeueng Saidina Ali, Zulfikar, ubé raya peudeueng. Saidina Ali kan gagah ureueng. Buet Saidina Ali gak pat-pat pokok mago. Gasien Saidina Ali, nyang kaya Saidina Utsman. Saidina Ali gasien. Maka jih tanyoe kemiskinan bukan penghalang. Apa-apa pokok mago gagah Saidina Ali, boh sapai beuria. Keu Yahudi, bèk that geumanyong, ka boh sapai. Lhèe dah mintu hareuet. Ditumbok seungab kan gitu. Kok dia Muhammad, kok dia jaweueb dia dari luwa, kok dia mayan. Kok dia peunang dari luwa, pai. Ha, dah engkau, engkau peudeueng. Beri apa peudeueng? Tapi duit Yahudi nyan, itu tapak. Bekas tapak Nabi jak. Itu dah yuk. Jauh perjalanan Nabi menuju Gua Sur. Trok lam perjalanan Saidina Abu Bakar rhot u likot. Nah, ka ada Yahudi nyang peudeueng. Geuklik Abu Bakar. "Ya Rasulullah, Yahudi likot, hana lé dan." Kheun Nabi, "Ya Abu Bakar, la takhaf wa la tahzan." Bèk takot, bèk gundah. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe. Jak aja. Jak aja. Aju lam Gua Sur. Nyan meunoe Gua Sur. Teungku, ngon Gunong Salak sama ya. Allah, Gunong Salak meunoe, meunoe. Nyan meunoe, soe keuneuk ék meunoe. Cot meunoe, jalan-jalan batèe kareueng. Kareueng, nanti nyang ka lheueh jak-jak umrah nanti pasti muphom. Ha. Jadi meunoe, ha, meunoe. Udeb watèe geuék Nabi ngon Abu Bakar. Troh keudeh bak guha, nyan keucintaan Abu Bakar keu Nabi. "Ya Rasulullah, bah lôn tamong ilèe lam guha, lôn jak kalon guha ilèe, kadang peue-peue na pun na binatang berbisa." Gak. Aneuk Abu Bakar. Nyoe tanyong pajan meunan, ci tamong droeneuh ilèe. Nyoe ikat-ikat droeneuh ilèe. Abu Bakar kan, "Ya Rasulullah, bah lôn tamong ilèe." Geucék keu guha aman. Kita tamong ju. Tamong Nabi, tamong Abu Bakar. Di luwa meurapati, itamong juroi cowoh. Tarueng gesek-gesek tapak. Maka jih tarueng na nyang mirah dada. Nyan inan keuturonan jih. Gesek-gesek tapak Nabi. Alian jeulabah tarek-tarek jurang bideuen. Nabi tamong ju geuduek. Abu Bakar, Nabi geuék lam leumong. Lam leumong Saidina Abu Bakar geuék. Yahudi keunan ék, nyang biet-biet Yahudi. Keunan ék, trok bak pintoe guha meuman di. Nyoe tanyoe inong bayang-bayang, ho kan? Keunoe ni. Kadang ka geutamong keunan, mumang kah, nyoe tamong ka bloe boh nyoe dum. Nyan jeulabah nyoe ka umpok, apa ni ureueng dalam kan? Kalau ka Yahudi, ureueng dalam pun dalam. Ka kong dawa-dawa na bak pintoe guha, tapi dalam. Keucewa awaknyan di doho. Jadi, itreun pasang kuda iwoe. Inong keudua Nabi ngon Abu Bakar, na cungok uleue, uleue bak lubang guha, uleue. Na cungok. Abu Bakar geuduek, geuuleue geuh, cungok, geutôp. Geutôp cuma jaroe Abu Bakar lubang uleue. Ma uleue pun ka geutôp, peubuet lé geuh, ka piôh jih. Geupeutheun keubiet, ha, geupinah jaroe. Sabab Nabi lam leumong. Sakét. Ie mata dijôh. Tep, tep, tep. Rot ateueh wajah Nabi nyang mulia. Ka keuh Nabi geubleuet. Nabi neuéh hana teungeut, nyang na teupet kulét mata. Ha. Até Nabi teubleuet, mata ka teupet. Nyoe tanyoe taék, mata teupet, hati-hati buka. Ka kheun Nabi nyan, geubleut, "Ya Abu Bakar, pakon taklik, pakon?" "Ya Rasulullah, na binatang likot paleuet lôn nikab lôn." Kheun Nabi, "Dah lôn kalon padub." Geumirah, hakam darah. Geucok ié babah Nabi geuboh. Ban geuboh sikeujeup mata gadôh, hilang puléh ié babah Nabi jeuet keu peunawa. Ha, ié babah tanyoe jeuet peunyakét. Keujeuet butari teudat-that ié babah teutang masalah. Nyang belum puasa, teudah hah, sigoe jamok nyoe ipo mati. Bai babah. Nyang bai Baygon, talu Baygon. Wah. Nabi ié babah jeuet keunoe. Ha, tu dah cerita tentang sifat-sifat Nabi. Ka keuh geuboh Nabi puléh, sikeujeup mata puléh. Ulèe ban Nabi pinah jrai, jengok aju, na jengok dalam. Ieu tu Nabi ngon Abu Bakar. Geutanyong, "Keupeue kakak? Keupeue kakak?" Iseuôt ulèe. Peue lôn kak? Lôn lam guha nyoe kok trép kah? Lôn menunggu kedatangan Rasulullah. Lôn rindu Nabi. Lôn rindu Rasulullah. Pingin nak kalon Nabi. Geudok buka bi ulôn. Rupanya dum ulèe galak. Deungon malam nyoe na galak, pati brah ulèe lah. Nabi lam guha jak jingeuet, jak jingeuet. Ulèe jak jingeuet Nabi. Dudoe Nabi, akhé na lam guha ju. Nyang intat-intat makanan lé Asma, aneuk Saidina Abu Bakar. Intat-intat makanan. Dudoe na padum lhèe uroe nyan, geutreun Nabi. Geutreun geujak u Madinah. Rupanya teuk geujak Madinah, nyang mè jalan tikoh Yahudi pula. Han, Yahudi. Ambil keu kaji cuma Yahudi nyan. Han. Geupupah Yahudi, yue mè rauh, ralikot mè. Hana mè rakeue teuma Yahudi tu. Nyan nyang mè Nabi Madinah Yahudi cit. Jih geupupah Nabi. Akhé mè teuh jalan tikoh jih. Ralikot iba. Tapi dum rot jalan tikoh iba trok Madinah. Trok Madinah ka meurumpok Yahudi. Lhèe macam Yahudi Madinah. Yahudi Bani Nadir, Yahudi Qainuqa, Yahudi Quraidah. Lhèe macam. Trok Nabi keudéh Madinah, ai tu. Meurumpok deungon awaknyan. Nyang jak Abu Bakar, Nabi, nyang geubunoe, nyang geupupah Nabi nyang mè-mè rauh sidroe teuk. Itu awaknyan trok Madinah. Bai kalon Nabi, hei ju. "A anta nabiyun?" Apakah engkau nabi? Nabi senyum. "Na'am, ulôn nabi, ulôn rasul." Kheun Yahudi, "Nabi yo." Kheun lé ngon ni. Kalau nabi, kalau rasul punya mukjizat. Nabi Musa punya tongkat. Mukjizat. Nabi Idris bisa menghidupkan orang mati. Engkau punya apa? Ya, tunjuk ke Nabi Muhammad. Engkau punya apa? Nabi Musa punya tongkat mukjizat. Engkau punya apa? Nabi senyum. Bak Yahudi na aneuk kurma. Lhèe aneuk kali gurèng. Beungoh gurèng seupôt ipiôh. Aneuk kurma. Ikheun lé ngon. Kacok aneuk kurma, kupeula nyan. Meunyoe timoh, berarti nyan meujamban Nabi. Jikalau engkau Nabi, ini biji kurma engkau tanam, kalau tumbuh, engkau Nabi. Nah, kheun Nabi, musyawarah ilèe. Kiban musyawarah? Tanyoe harôh bekerja sama. Kiban kerja sama? Meunyoe lôn pula, awak kah siram. Meunyoe awak kah siram, lôn pula. Ragala, kah pula lôn siram, kheun Nabi. Pokok jih bekerja sama. Meunyoe lôn pula, awak kah siram. Meunyoe lôn siram, awak kah pula. Keu Yahudi. Meupakat, eh? Tuhan. Dah pula, mungkin timoh, tak ada dia urang. Meupakat-pakat lé. Ikheun apa tu? Kan dah pula. Han timoh. Hai beungoh, dah urang seupôt, dia orang hitam. Hai beungoh, dah memang lah. Kemana? Pula apa nyan? Siram, siram ini nyoe, ka pakai geuh that mon, waktu meudeh lhok. Bagaimana? Kheun Nabi kiban, Peue lôn pula awak adoe keu siram, peue lôn siram awak adoe keu pula. Baka-baka, ibu nyang baka-baka. Ikheun tapi keudroe-droe, nyoe nyata pula nyang mungken ilmu, sabab tanyoe gurèe. Kiban cit, meunoe mantong. Peugah Muhammad keu siram dah. Muhammad! Nyoe. Kamoe siram dah. Jeuet keu Nabi. Mé keunoe aneuk keu rumoh. Geucok Nabi lhèe aneuk. Geucok Nabi baca bismillah dalam. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Dan lé geutanyoe ikheun, "Hana timoh, ah?" Kan kalau siram. Cit siram lé ureueng timoh. Man mon, ka lagèe mon lhok jok. Wadoh meuté lhok uyuek. Ka geucrông ie wayang siram. Lhèe uroe, timoh. Timoh. Panyang. Keu Yahudi, yeh, kok timoh? Sedangkan ka lheueh tagurèng. Maka sampai neuhat kurma sejagat raya bandum coklat. Tapi nyan peujeuet itam. Geukheun aneuk kurma ajwa. Hah, aneuk kurma ajwa. Lôn tanyong, peujeuet itam? Hah? Peujeuet aneuk kurma ajwa itam, peujeuet? Hai tanyong lôn buah. Hah? Karena kai gurèe. Peujeuet geukheun aneuk kurma Nabi? Karena Nabi pula. Maka jih meunyoe neujak Madinah, pasti tawar. Kurma ajwa, kurma ajwa, kurma ajwa, kurma Nabi, kurma Nabi. Ini kurma ajwa, aswad, aswad, hitam, hitam. Meunyoe awaknyan cit jih bahasa Indonesia. Kurma ajwa, hitam, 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 gitu. Kira teubayang ju, itam kala digoreng. Ikheun kurma Nabi, karena Nabi pun beda kali neujak umrah ni. Alhamdulillah, mak jak umrah. Jak kalon Ka'bah. Nyoe ibadat mata, ibadat mata limong. Limong. Pertama kalon Ka'bah, kedua kalon ie Zamzam, keulhèe kalon wajah ureueng syik, keupeuet kalon Al-Quran, keulimong kalon wajah ulama. Nyoe ibadat mata. Nyang pertama kalon Ka'bah. Ramé kamoe kalon Ka'bah kan? Ramé bak kalender. Bak kalender. Yang asli, yang asli. Ya Allah tu. Baiklah, na rindu ngon Ka'bah mana lé? Rindu. Nyoe rindu meuh mé bak tokoh. Engko meunyoe keu Ka'bah, kobra rindu. Nyang bèk nyoe kobra meuh. Masuk ju. Teungoh teuka göt tuha baru apa sonam bak telepon. Dia taék pesawat, awak ék tungkak ngon ureueng. Dong, bak pintoe pesawat ngajak aku. Keuli pramugari, "Bu, mau naik pesawat?" "Ya, yang Mekah." "Ibu nomor berapa?" "Anang dudung." "Ibu nomor 17, ya?" "Ya." "Ni, Bu, ni kursinya, ya?" "Enggak." "Ibu pasang ni, safety belt, Bu. Sabuk pasang, Bu." Icok di pramugari deh, tapi ji. Ini buka. "Ni, Bu, dah siap, ya? Kopernya mana, Bu?" "Empat." "Ini, Bu, di atas kepala, ya, nanti ambil sendiri, ya." "Enggak." "Na balsem." "Ada balsem, Haji." Angkeu jih meunyoe dalam pesawat, bèk GPU hana payah tanyong thon padum lam pesawat. Cina saja, Bu, aduh. Nyawa taipo. Ji pramugari teutap bahasa meunan ji. Memang kali peugah di atasan meunan beuraba. Asai ka teungoh taduek itegur, "Nomor berapa? Ah, alian kopernya mana? Bisa pasang safety belt?" Pun belum pun kan. Watèe ka ipo kapai, hai bah balek. Cina pramugari. Nyoe gohlom boleh bah. Watèe ka ipo, idang roi. Lagèe hana meuri nyoe. Meunan, dia bilang, meunan, ibu apa nyoe? Meunan banyak didikan dari atasan. Nanti dengan anak dia, kayak taban. "Ini nasi, Bu. Makan siput." Ya Allah, itu ulang-ulang tapi dia tabah. Ya, siput kena. Masuk siput ini kadang ini dia. Mana kena daging? "Ibu makan siput." Hai, guru aku. Lam-lam dah lampang guru. Masa lam tawak siput ini? Siput lam-lam. Gaji pula masalah padua daya. Ha, nyang udah ipo kepai kadang. Karut, karut, ya Allah, karut. Ka mati, ilung, ka mati, ya Allah. Ka peutreun. Teukeudi peutreun pat ka treun. Meutikeu lé pilot, yang mau turun silakan turun, buka aja jendela sendiri. Ho dan meja. Makanya kok yo. Trok keudéh Mekah, langsung kalon Ka'bah. Uku ya Allah banda Ka'bah luluh aju. Ai nengku nyoe masalah jih, trok keudéh hana mau peubuet. Allahu Akbar, ma, ayah, rukun umrah hana rukun baca, rukun jak-jak. Ho ya jak gok nyan jak droen aju. Meuseue jak ngon lôn, hon ku jak lôn nyan jak droen. Alah na baca bahasa puasa. Tapi lôn ku tamong lam hotel, bèk tamong hotel lôn. Dia kata pat dua di dia kebut. Meuseue teungku watèe ku tawaf hana rukun puasa sah. Donya Ka'bah. Jak, jak, cok. Dewa guna gampông, kawa, umrah. Umrah apa? Umrah diam. Hana baca teupeu. Sah. Tapi mungkin hana baca. Cuma enak bacaan jih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nyan tok baca. Lôn nyoe baca. Kan lôn jok buku. Mana ka tuha, mana je baca lôn ureueng keu ramé. Kacamata ada baik dia. Ka'bah keudéh keliling, ya keudéh ya. Nyan cok buku lah pada buku ya, Yohanes ni baca lé. Makanya, mak, berangkat umrah. Nyan peugah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Oh, indah tajak Mekah dan Madinah, meurumpok kalon Ka'bah, ibadah mata. Nyang keudua, ibadah mata kalon wajah ureueng syiek, kalon wajah mak. Nyang na mak beuseuring woe ya mak. Duek itu mak. Oh, nyang kalon utang. Keu utang hai mak. Wah kalon-kalon wajah droen. Utang mami nyang ka dua bloe. Dua bloe kue-kue. Nyoe ya agam-agam, linto-linto nyang ka lheueh kawen, peuseunang mak, peuseunang ureueng syiek. Nyoe di dia peurumoh ka teukeunang. Bak jaroe peurumoh meuh, sineuk, dua neuk, encien, taloe jaroe, taloe neuk. Bak jaroe mak ka lheueh kalaka. Oh, sedih nyoe. Dia geubloe saka, teukrek aju, teukrek aju. Encien na, encien na, geupluek, geupluek, geupluek cinta aju cok. Roh encien geusok, na sampai tu bak Saudi geusok, encien. Kok sedih. Nyang kama peurumoh plafon PVC. Kama mak plafon mantong keureutah gamba kuda. Macam meulhö miong putôh keureutah tu mak tu. Anjing kubuk piagam nyan. Aleue bak rumoh peurumoh, keramik. Marmal, marmal mak seumén, seumén mantong ngon udeb ayah nyoe. Nyang beudôh saboh keu sipak di seumén ceumeuka mak bèk taeu. Nah, kama peurumoh, AC, saboh PK, dua boh PK, dingin. Nah, kama mak kipah angin. Nyang pih teucok cok kon iputa tu lé. Hana tatamba air wago, udah. Nah, kama mak. Nah, kama peurumoh AC. Manoe peurumoh ngon shower, pakai sanyo, mak kan geutiktok. Blung gitu. Mugreb putôh telok tetap pamria. Ibu ka incang ya, mugreb ulang dia tiktok di mak bro. Geucok ie lam ngon geumanoe. Ada boh-boh makan anak api-api yang pun. Kok sayang tu mak. Rumoh aman, tilok online. Tilok mak ngomong dalam online boh. Nyang keunan makan. Mata umak sayang. Teumpat ie peurumoh spring bed, bed cover. Teumpat ie mak kasô, kam jalo teungoh. Teudetik dah uroe keu ok yai guro. Pijét hana ada. Tapi ikeu lé pijét, kan pina, kamoe ka jok-jok kana ilan. Hana lumang baju. Aci tu peuseunang mak, pasti udeb bahagia. Yum mantong udeb awai ngon treb, po mangan ayah beutatem papa, tabri nafakah meunyoe ka tuha. Meunyoe-meunyoe hana lé ureuëng syiek tanyoe neuwoe bak Allah. Aneuëk meutuwah, aneuëk meutuwah takirém doá. Meunyoe-meunyoe hana lé ureuëng syiek tanyoe neuwoe bak Allah. Beutaseudeukah aneuëk meutuwah taniet pahala. Cit beujeuet. Nyoe abang-abang nyan lé, nyang neujak u blang, neupot sawét, neupot péng keu mak neujok. Keu ayah neujok. Irong keuwong péng hu nyan jok. Nyoe bloe lé pakèt, neutulak lé seulot, meu'en lé ci, apui. Mak irong geupreh mata bak, bak aneuk agam hana trok-trok. Nyoe abang-abang meutuwah, pingat barangkasoe jih pingat dipeuingat ingat keudroe. Neucok aplikasi nyan, neuteugon, neukheun wa qul ja'al haqq. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Hapus nyoe. Nyang nyoe kali na hapus aplikasi game-game nyan, neuduek bak keudè kuasa. Duek ureueng. Bang peugah mi. Ya, awak peugah mi, tengok keu soe mi. Hai lôn, hantom beureugon. Hantom biôh mi beureugon, teuma hana lé péng ka top up lôn. Tapi nyoe hana pat top up lé ka hapus. Keu lôn, keu lôn. Aduh, alah, keu lôn. Oh, mi, na udeueng. Na, bak udeueng lhèe ngon. Lhèe ngon bak udeueng. Tapi peugah mi lé bak keudè, bang, sangat lah, dingin lah. Sangat dingin lah. Apa jong mi lé nonton bola dah. Aku dan ke pajôh-pajôh mi jép sangat nonton bola. Kapoh 12. Ijak bak mi. Bang, mi goreng bèk keu kau. Nggih. Bang, martabak, bèk leumo jam beli bawang, dua boh na. Nggih. Bang, espresso boh. Nggih. Le peugah lé, dak teutang dai wai. Tu rumoh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Nya, am tu lé. Ka pintoe teulam lah. Le tu pintoe cok martabak mi espresso jok keu mak. Empat mak. Oh ya, mi pak khauri. Hai buat beureugon. Hai mak lucu, ini dia ni. Ayah ho, nang geulumbu. Cok intat. Nang beudoh hangkai po mi aneuk agam. Alhamdulillah, kamoe nyoe ka hawa ku jujun. Beudôh mak ngon ayah pajoh mi bak dapu. Geukheun lé mak, "Neubu martabak ayah tu nyang mangat." Ni ka tabung am tayue-yue mita nyang mangat lom. Pajoh dua lé, cukup seunang. Keu mak ampat na ié nyang plôk, nyang pôk ié nyang plôk gok-gok neu. Ngeujek keudroe ngon paih plôk kulong. Hai dua geubeudôh tuha geuh nyang bak dapu. Geubeudôh ayah geujép, preso. Singoh beungoh beudôh peugah bak mak, lam na deungoe-deungoe. Kon jeuet na deungoe-deungoe, na keulong, deungoe na keulong. Rupanya ié nyan ijô, ié preso. Bèk lé keuneuk peugah, na seunang mak ngon ayah. Mai droe teuh meupok péng kan keu mak jok, kan keu ayah, kong péng hu nyak jok. Hai abang meutuwah, Cina, Jepang, kan awak bangai nyan, satelit ateueh ulèe tanyoe pat, satelit Cina nyan, Jepang, teknologi talôn ngon tanyoe. Jepang kereta apui lam tanoh plueng, lam tanoh kereta apui. Di tanyoe na pat kereta apui ngon plueng. Ikuku paidang. Nyan na teuka jitôk moto tinggal dang kote tapeuke lewat po, ba lewat tikan. Kiban kereta apui. Nyang pih ada gulé tikan itu. Meusaboh geurubong hana tu. Nyan teknologi nyoe. Lalu ngon Jepang. Moto Jepang peugöt ka trok sampéng hana tateupeue, ka idong hana tateupeue moto gob. Moto tanyoe peugöt gohlom tapeudeb ka jaga aneuk miet laén. Hai brek lalu pada itu peugöt. Kawak Aceh peugöt. Igok peudeb ngon tombol jih ngon engkol. Nah, lhèe gol, bèk gol teungoh nyan na. Teknologi talu tanyoe ngon Jepang, bèk ipeungeut lé wong Penghu, awaknyan hana peue laén, peugah-peugah game keudroe. Ikawal, ikontrol mandum. Pakon hana neubah-ubah, neuhapus keudéh han meunang neuh. Droeneuh watèe neupasoe péng ka 10, iyue pulang 2 juta bak awak keureuja, iyue keumbalikan dua, lapan icok dua ipulang. Watèe pulang nyan droeneuh teunang, ya, beutôi. Wah, weda, weda. Nyang tinggai na dua, lapan dan nyan. Allahu Akbar, abang meutuah lôn peugah nyoe sabab aneuk keumuen lôn payah plueng di gampông blang-blang payah pulo. Iboh limong, iboh 10, iteubiet péng bak HP, tapi péng digital, iteubiet hana tacok. Ipeugah lé nan, "Anda tidak bisa menarik uang ini, Anda masukkan lagi 10 juta lagi, nanti bisa tarik." Ibeudôh ngon ulèe beusalam, iteubiet lom inan ka 75, tidak bisa ambil, masukkan lagi. Ipeubloe blang-blang masuk. Nyoe ka na masuk jih lam penjara lom. Angkang ka hana umpu jih. Nyoe ka ipeubloe, ka abéh blang-blang ipeubloe tu. Hana meunang jih nyan, nyan pane na istilah jih, apa na buet laén nyan? Nyang sering-sering dak keunoe ureueng inong, ureueng inong tuha-tuha tu. Sabab nyan dia telepon, yue kirém péng. Kayang hana buet dari dua bantuan. Allah. Lagi dengar rami. Nyan hana silongan online nan. Inan iteubiet inan bajèe 17 ribèe. Geuteugon 17. Itu kampung 150. Wujud lé tanya ai mak, meutuah ayah bagian nyan online, nyan jinoe jameun digital bèk keunong peungeut. Neubah abang neubah keudéh, neuhapus keudéh, neuhapus. Ci neuhapus ron-ron tumbul. Ujung mi tiep malam. Bubu gurèe dua puluh ron. Nyawa péng huwa ke pujiu. Nyang mata teuduek sot-sot dalam. Kok sayang jawab duek bak keudè, meunan culok-culok meunan. Macam mek-mek meunan. Wah, duek beugöt lom, tapi sang abang-abang inoe hana keunong. Hana, malam nyoe hana lom. Hana. Malam teungoh mulai lom. Allahu Akbar. Pingat barang kata je pingat leubeh ingat ingat keudroe. Maka jih lôn peugah bunoe sayang keu mak. Ibadah mata kalon wajah ureueng lôn abang. Ingat lôn keu mak keu ayah. Meunyoe droe na mak na ayah abang peumulia beliau. Saboh uroe mak meugang, meugang. Meugang malam nyoe uroe raya. Lôn reuloh moto. Na cok moto lôn seumawé. Lôn numpang moto sewa moto sogok. Moto jalan. Toilet tu. Lôn duek likot supir. Tiba-tiba seutop lé ureueng ni moto. Nyang seutop nyan na moto mewah itu. Ijak bak meunyoe supir, "Bang, lôn kirém mak lôn dak, Bang?" Uroe meugang, ikirém ka na uroe raya, ikirém gampông. Kheun supir, "Jeuet." Tiba-tiba ibuka pintoe moto, nyan beuteubiet mak. Buta mata. Mak nyang buta mata, beuteubiet dari moto mewah. Beuteubiet geu-geu-geu meunan bintéh moto. Geudong mak nyan bak rami geudong. Ilôn, ya Allah. Ilôn até ka hana lé ju. Teukeudi mak lôn kiban deh. Iji ijak luwa teubiet ju. Geudong miang geumak rak. Di uroe meugang teumalam raya. Geudong meunan geupreh ipeuék. Supir nyang dua jaga supir. Bang lagèe mak. Aja lôn peuék mak droeneuh. Enteuk lôn puwoe keudeh. Geutreun moto. Geunyah lé. Geubeukieng jalan keudeh, geujak u teungoh, ipuwoe moto kieng. Hana, hana lagèe mawah, hanjeuet cok, hanjeuet cok. Lheueh nyan moto ya pulang aju lé likot, pep, pep, pep. Oh, kalam itu meunan, meunan, meunan. Nyang seudeh that lôn moto mewah ikeue, moto jih isuet mak, pakon hana moto nyan intat. Nyan ban leubeh diutamakan peurumoh. Jadi ngon peurumoh. Seudeh lôn lheueh kukalon nyan teuma, ya Allah. Rhot até lôn. Tapi hana yum kongsi. Leubeh yum ureueng inong. Meu'ah, meu'ah ureueng inong. Bukan merendahkan droe. Sebaik-baik ureueng inong neupeurunoe kamoe agam bèk sampai tuwoe kamoe keunoe. Neucukéh kamoe sigoe-goe. Bang cok mak pih beutôi. Bèk tiep uroe nak bi-bi bulong. Mak sigoe dan pih. Nyoe peuék na nyoe. Mak peuduek likot, peurumoh dalam, macam bulèe-bulèe ke bola bu likot. Tabak moto double kabin. Rumoh lam kabin, mak likot. Mak geumat sagoe nyoe, gulé sagoe jih. Kok sedih mak. Keuciek kan? Tiga-tiga abang meutuwah nyang hana moto, nyang hana moto, nyang hana Honda, neupeuék likot mak jak bi bakso. Mak duek likot Honda, tapi jok bakso. Mah, jok mak, mah, mah, ilong silugrong dia. Cuma mak. Mudah-mudahan nyang ka lheueh-ka lheueh kawin, peumulia ureueng chik. Abang-abang nyang gohlom kawin, peumulia mak. Hana mak neulahé. Baru terasa setelah tiada tu. Nanti watèe abang neurindu keu mak, payah neutamong lam kama nak seutôt teuh ija nyang pernah geuéh mak, deuh nak cok nak limbot tu. Geujeuet nyoe mantong na mak abang meutuwah. Neupeumulia gobnyan. Nyoe droe pipi na péng habéh nyak jok cewek. Hana telepon abang, adek lapar. Lau ujeuen nyak bloe bu. Geukheun lé mak. Katön keubiet keudè dah awak aku mi. Nyak éh di ujeuen-ujeuen. Oh, mi-mi cirek malam hoja. Nak éh tu nyak di keudè. Hana tamong WA. Abang boleh nggak adik minta sesuatu? Apa? Adik pingin martabak. Boleh, hau dong. Abang martabak ke adik. Adik, aneuk mak ka beutôi. Allah. Nyan jok encin, bloe rok, bloe mandum-mandum, limong jok bina péng lam blang, habéh jok kunci. Iwoe walé lagèe. Teungingiek lah mereka itu. Nyan cok bloe awam jak-jak bak jalan itu. Nyan balah WA, "Abang, mohon izin, cincin yang abang kasih, ini buat kenang-kenangan kita. Nggak bisa adik nolak, ini permintaan ibu. Selamat tinggal, selamat jalan." Ini biar tu, god, god, encik orang mayam. Encik orang mayam, dua dua lam dah. Hai beruki jak dua, dah berdua, dah berdua encik. Nanti lôn kawin ni kedua jaroe dah bawa peurumoh, ini ada encik dah nyoe. Sedih lah. Allahu Akbar, abang, abang. Hai kira abang. Kaji nyoe abang meutuwah, neusayang keu mak hana mak neulaén. Neusayang keu ayah hana ayah neulaén. Meunyoe peureulèe udép lagèe raja-raja, peugöt mak lagèe raja, udép tanyoe lagèe raja. Peumulia. Tanyoe di ubeut tanyoe hana peugah kalakèe pipèn, geujok uroe. Jameun-jameun uroe nyang peuék odong-odong keu mak nyoe nyang meungayah geukoh sitok kunéng geuhubot tanyoe lam lalu. Geubueng adék mumat mantong. Abang ka bunoe ka geuhubot sitok soh lé. Kok geuh ayah. Jadi nyang kana na péng peumulia mak, peumulia ayah. Hana ayah teulaén, hana mak teulaén. Meunyoe memang gobnyan ka meuninggai, beuseuring neubaca, "Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu." Karena na ureueng chik lam kubu nyang ka meuninggai geupoh, geupoh lé malaikat, sehingga geutanyong lé mak, "Wahai malaikat, keupeue neuangkat tongkat dan neupoh lé lôn? Tanyoe neupoh lôn." Kheun malaikat, "Wahai fulan, aneuk gata teungoh jiucap istighfar, aneuk gata teungoh baca keampunan, maka tidak ada celah lôn gata." Aneuk nyoe manfaat that keu mak. Manfaat that keu ayah. Nyang keujeuet mak ngon ayah sayang lé aneuk. Tanyoe mandum na mak, mandum na ayah. Nyan boh kai lé. Jadi contoh akhlak na Nabi. Nabi neujak nanggroe Madinah, trok u Madinah Nabi wafeuet. Watèe ka lheueh wafeuet Nabi, lheueh nyan keuh baru sempurna agama. Kalon Ka'bah, kalon ie Zam-Zam, kalon wajah ureueng chik, kalon Quran mak nyang geubeuet bunoe, adak hana neubeuet neukalon-kalon tok dum pahala. Mak hana neubeuet, ayah hana neubeuet, tapi neueu mantong. Lheueh neuteuh seumayang, neucok Quran lop. Ha, lop. Kalau kau lop-lop buet dah. Lom masih pula ureueng neubeuet dah. Hana pahala baca, na pahala kalon. Kalon. Tapi meunyoe mak hana neubeuet, ayah hana neubeuet, neupaksa neubeuet, nyan pahala double. Pertama pahala hék, kedua pahala mula ulang. Sok soh. Nyang poh 8 maghrib, lheueh seumayang neubeuet. Sok soh. Sok, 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 sok. Nyang oh, peunoh lam buyung. Tahék kan ulang. Sa, da, sa, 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 da, sa, da, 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 sa, da. Poh 8 ka poh 10 meudoa basot. Rukoh, that jai mula ulang kali. Nyan pahala double. Pertama pahala hék. Kedua pahala mula ulang. Nah, sada. Iwoe tutoe bak beuet ka teungoh tutoe. Sadaqallahul azim. Itu dia ya, boleh. Makanya meunyoe hana neubeuet, neukalon-kalon pahala dum geubilau. Kalon yang keulimong, kalon wajah alim ulama. Nyan nyang keulimong. Jadi ibadat mata limong. Kalon Ka'bah, kalon ie Zam-Zam, kalon wajah ureueng syik, kalon Quran, kalon wajah alim ulama. Baru dah teumé kalon dak beuet. Nama beuet gampông? Pak beuet nyoe, pun rasa pun tadi. Oh, di Pak nama rasa. Nyoe jih balai nyan han lé peunoh ureueng rumoh mandum, ha? Kun aliman au muta'alliman au mustami'an wa la takun rabi'an fatahlak. Beujeuet gata keu ureueng seumeubeuet atau ureueng jak beuet atau ureueng deungoe beuet, bèk jeuet keu ureueng keupeuet ka seumeubeuet han ka tem, ka jak beuet han ka tem, ka deungoe beuet han ka tem, ceulaka kah. Maka mak beudôh jak beuet, ayah neujak beuet, neuduek mantong hana wajéb jeuet wajéb jak. Neujak neuduek mantong nyan mata-mata neu. Neuteuntèe sallallahu ala Muhammad. Keu mangan katok nyoe kaya jak woe. Jeuet nyan ka jeuet. Bèk sampai geucap ceulaka lé Nabi. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe taseumayang sunat 1000 rakaat. Ah, ci seumayang 1000. Beukah dalam salat golom troh 1000. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Ah, ci kunjong ureueng sakét. Bah abéh rumoh sakét Bukit Rata, sampai rumoh sakét keudéh ulôk, sejam deh. Beuna 1000 barô sadub ngon ureueng jak beuet. Ci kunjong, tamong rata-rata ruang. Assalamualaikum, salam, peue sakét, batuk, sah. Assalamualaikum, salam, peue sakét, peue sakét, ginjal, luwah. Inong peue sakét, long baru-baru deh. Beuna 1000? Ci jak. Paleng ék neukunjong 20 droe. 20 sa, sakét droe nyan. Hai, hai, hai. Tapi ngon tabeudôh dari rumoh tajak beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe sakét. Ureueng jak sakét tak ada pahala, tapi dengan catatan tak seumajoh. Nyoe jak sakét tak pabé boleh mau kau. Duek sakét kacau salah lah. Keulong na sikin kasih boh pil lah nama apa. Di ureueng sakét cunggok kai sik lom. Anjir seumajoh, nyoe sakét seumajoh. Anjir seumajoh. Jak bak ureueng sakét, duek baca zikir-zikir doa ureueng sakét. Dan jak ureueng sakét hana piya-piya. Bing hana dudu. Sakét lom. Ureueng sakét wah rata, nyantong. Ah, nyoe, nyoe, nyan cihi nyantong. Meuri jih nyoe jantong, muka keumong, akhé keumong, dah pada. Ah, nyoe jantong. Di jantong nyoe teudeungoe di tamong nyoe. Nyoe ka brat dah nyoe. Nah, yue ubat. Ah, ubat, ubat. Ah, nyoe, nyoe ka jantong. Ah, nyoe, nyoe, nyoe nyang pink nyoe, nyoe jantong nyoe, nyoe gohlom jeuet pasang ring nyoe. Ah, nyoe jantong mandum. Mai ka punya mumpung trok bak ubat. Ha sampai rumoh lôn lagèe sakét rong di sama. Lôn ti uroe ka jingok gaya ubat-ubat sama. Ron pink nyoe ijo. Sama nyoe sama ubat 500 mili mandua. Mang nyang ka puléh. Ku puléh menuju bola habéh. Mau nyang deungoe ke panji lom. Pergi lom. Lom lom. Bèk neupiya-piya ureueng sakét. Neuduek dah nyang peusakét jantong. Ah, hana nyoe kamari kami beuh. Alhamdulillah ka puléh, insya Allah, insya Allah puléh. Kamari nyang muka-muka ka lembut, ah. Nyoe ka puléh, insya Allah. Hana trép lé ka trép awak. Bèk peugah hawa. Peugah hawa sudah tu dak lom. Bèk piya-piya. Maka soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, Pahala lagèe kunjông siribèe thôn sakét. Nyang keulhèe, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe teuintat manyèt siribèe droe kuburan. Nyang pahala jak beuet. Duek mantong, duek. Tapi meunyoe ureueng inong beuet, tapi-tapi inong kan. Nyoe tapi-tapi inong kan dak teumanyong bah ureueng inong mangat. Ka teungku. Peue? Ureueng inong halangan bukan? Jeuet tatamong lam meuseujid, meuseujid. Jeuet, pane jeuet ureueng inong halangan tamong meuseujid dah. Siat teuh ka na meuseujid teumpat sujud. Ka hana kutoe teungku meuseujid, teuma hana kupakèk ata nyan. Hanjeuet, hanjeuet. Kan bah kutoe, bah hormat. Oh, hanjeuet. Han. Na ureueng inong sampai ngon kau. Ilong meurasa, pak, jak bak jih menikah, sikôi wék lam meuseujid. Teungku, ya Allah, rupanya hareuem lé kau tamong meuseujid, dan nyawa tangan keu na pura-pura aku. Rupanya macam cak beuet keu kampung keu, ulôn tak beuet, tak beuet bineka. Kok tua ka teumayang, lom-lom muphom. Ya, kah kok gak tu dah. Bak beuet kok le ka teumayang, kawa beuet kok le ubah gok. Malaikat hukum tulis. Makanya beudôh jak beuet, mak. Na neubeuet kan? Beuet, beuet, beuet. Beuet pertama beuet tauhid, beuet fikah, beuet tasawuf. Tauhid dan beuet, beuet kan sifat 20? Nah, sifat 20 padum boh? Cit teungku bangai geuh. Hana neubangai lé. Sifat 20 padum boh? Tawakkaltu 'ala Allah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup, yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun mustahil. Yang wajéb padum? 20. Yang mustahil padum? 20. Yang harus padum? Saboh. Ya kan? Wajéb bak Allah 20, mustahil 20. Jumlah 40. Tambah harus bak Allah saboh, 41. Wajéb bak Nabi? Peuet. Mustahil bak Nabi? Peuet. Harus bak Nabi? Saboh. Jumlah siku, 41 tamah kureueng? 50. Geukheun akaid iman. Maka jeuet nyang na 20 padum boh? 50 boh mandum. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Makanya, meunyoe galak keu Nabi, kalon contoh akhlak Nabi. Nabi tidak dendam, Nabi tidak marah, Nabi tidak sombong. Cukup lembut Nabi. Nah, Nabi mak, saboh uroe na Yahudi. Ijak bak Nabi, "Muhammad, gata kamoe Islam, ah?" Nyang keu Yahudi. "Gata ada, boleh Islam gata, droen lembut dah." "Musoh lôn udah Islam je." Keu Yahudi. Nabi senyum. Tapi Muhammad kan, Islam udah mo, tapi bèk neutam-tam buet lôn. Lôn buet kumeuleueh manok, kumeuzina, kujieb minuman, kumeuinong. Musoh udah Islam je, tapi buet lôn bèk tam. Nabi hana peugah jih, hana peugah han, senyum Nabi. Kon bèk senyum-senyum, nyoe jeuet peugah jih, yue. Kheun Nabi, sijok jaroe keunoe. Ijok, si meucab syahadat. Meucab. Lheueh meucab syahadat kheun Nabi, lôn lakèe bak droe sipeue lah. Peue? Bèk kapeungeut-peungeut lôn, bèk. Oh, jeuet, mungken na tham jih. Kon bèk kapeungeut lôn, bèk. Jeuet, nyoe bèk peungeut, jeuet, keuchik that. Beudôh, woe. Nyan sarai woe, ikheun lé Muhammad. Islam jeuet tamong. Minong hana dam. Uleueng manok hana dam. Jieb minuman hana dam. Abéh peungeut nyan keuchik that. Nyan sarai woe. Singoh buet geuh buet sot lom. Ijih that ka boroh na dulée, that na ureueng cok. That lé manoe-manoe seupôt, tugoe ôk, meurumpok ni inong, tadi ka jaroe mé lam geurupoh. Trok lam geurupoh. Iwang, bang. Ui, bang, bang. Nyang singoh muphom mama, dia nak kamoe zina lé nyoe. Tapeugah hana, ka tatamong Islam, keunong po. Tapeugah hana, keunong. Tapeugah hana, hana. Bagaimana? Kapreh dia ikut pemikiran. Kamoe meureukoh na preh-preh ko, kapreh dia peurumoh kandeueng. Jadi di sinoe nyang peugah jai, meureukoh na meunan, peujeuet royong ka meunan. Kamoe meureukoh na meunan, tatamong keureuja aju nyoe peue ka. Kon kaka, kamoe tamong Islam, meureukoh Muhammad, peugah Nabi peungeut. Teungoh geutanyoe, na kamoe zina lé nyoe, nyoe kupeugah hana keunong po, kupeugah hana peungeut nyan. Mang kiban, hana deh, oh, lé. Teudeungoe dah, peue teudeungoe kawoe ju. Di teubiet dari nai, ya jak bak main judi. Nyoe singoh muphom mama, na kamoe judi nyoe. Tapeugah hana, keunong po, tapeugah hana peungeut. Oh, mama nyoe. Ya, ya, jak bak teumpat ya jép minuman. Nyoe singoh dia na ka jép minuman nyoe. Tapeugah hana keunong po, tapeugah hana keunong peungeut. Poh ya jak memang ni. Dudoe won. Muhammad, Muhammad. Ah, licik dah, Muhammad. Ija bak Nabi nyang meurumpok. Ya Muhammad, sadaqta, sadaqta, sadaqta. Benar engkau. Memang ayu dah, lo. Kamoe Islam jeuet, lo. Mula manok hana dam, Madinah hana dam. Lumpur na dam, namanya Nabi Semut. Rupanya Semut boleh keudua, kawan. Memang licik dah, lo, Muhammad. Dudoe jeuet kata bak Nabi paling dekat. Nyan dekat akhlak Nabi. Dum nan ureueng keu bijak that. Jadi tanyoe jeuet keu peumimpin keu lagèe nyan. Nyoe na nunggu mé maté mé ulèe. Duek ju wéng ju ulèe, peuduek ju. Peuet, péh ju ulèe. Enteuk dia kasih maén peugah nunggu nyoe kasih. Ya, beudôh cok ék lhèe singoh pasal lam dong. Oh, singoh ada ilham bak keudè na maén lom ikut. Ya, singoh ka, tapi bèk saleh dia. Nyang keu ngon, "Soe meu'en baroe?" "Baroe Imum Syik meu'en." "Bu Imum." "Bu Syik." Wah, apa tu tu orang? Aneuk muda aneuk-aneuk. Itu nyang gleh pikiran. Leh, Bang Imum. Ikeu deungon kayak cok, jarah kan oleh yang. Apa je leh nyan? Ngon geumbuk tu kan. Apa je nyan? Ke, meunyoe geucam kah, bak pengeh ke. Teuntèe kami beutôi pulang-pulang ka ija ke. Kecil dah, ibu ke main lé, ibu bacut dah nyoe sini. Nyang menandakan saja main lé, peue lagèe nyan. Geujak pemimpin beubijak, bèk geungkeun ju lagèe buet bèk na. Memang kecil muda cit teupeu buet nyan salah, tapi jih gohlom na soe arak. Meunan beubijak tanyoe yue ureueng. Bèk jeuet juga ureueng goho. Bèk pulang, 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 bèk meunan. Pulang tanyoe teungku-teungku, belum bu. Teungku bèk ekstrim, beu es krim gitu. Wajah beuseri-seri, nyoe wajah daerah manok yo. Belum bu, belum bu. Nah, Nabi pun lembut Nabi. Dan Nabi peugah haba lembut. Cicém, cicém lam rumoh Nabi. Watèe droe Nabi hai tamong dalam. Dan Nabi teubiet-teubiet tamong. Dan Nabi dalam hai tamong. Nyan keulembutan Nabi. Unta, jak sujud keu Nabi. Unta, jak sujud. Geumat ulèe Nabi. Tapak na unta plueng-plueng ngamuk. Itu mutroe meusimipak. Beudôh po unta jak bak Nabi. Ya Rasulullah, unta nyoe timpak-timpak. Tirup-rup. Lung-lung dong. Untung buka pilih Rasulullah. Nabi cukup lembut. Nabi nyoe geujak-geujak laju nyan. Ha, Nabi langsung jak. Hana peutimang Nabi, langsung jak. Inyoe meunyoe tajak, meunyoe naraka uroe jak, hana jak. Nabi hana, jak laju. Trok Nabi keudeh bak rumoh nyang na unta teuh, Pak. Geujak Nabi keudeh, ban deuh Nabi unta jitueng. Trok keu Nabi, jisujud. Sujud. Di awak po unta nyoe, Nabi sujud dia dipak. Geupeugah Nabi keumah bak ulèe. Pakon ngamuk-ngamuk, pakon teumipak-teumipak keu Nabi bak unta. Unta deungon di Allah seuôt. Peue na dipak? Buet geuyue ya lah, nyang peue na. Oh, na dipak. Muka geuyue-yue iban tanyoe. Yue dari balok ka nyang pun Nabi. Anda tipak, dia kata jurang mana. Inan kheun Nabi, soe nyang pelihara binatang, jangan memberatkan dan kasihlah makanan. Ha, ni. Makanya Nabi kok lembut. Tanya contoh akhlak Nabi. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ho lanjak beusenyum-senyum. Ulôn tanyoe teungku-teungku, beumamé, beubijak, bék marah-marah, peugah haba beuleumah leumbot, beuseumanis madu. Hana nyang bék peuke-peuke tapi-tapi teungku. Teungku-teungku tanyoe hana that. Sabab meunoe nyoe, ladôm na ladôm ureuëng geuundang jak cicam ngon miet. Na sidroe nèk lam blang, tuha, na teungku jak u blang. Ih, teungku nyan geujak u blang ngon jak keurong. Kupiah geusok, geujak keu ateueh. Inék nyan tong ngon blang nèk. Nèk inong. Tapi-tapi meurumpok ngon teungku nyan. Geumé timphan lé nèk nyan. Geumé khui keu teungku. Geumé apa? Bak saboh uroe geukheun lé nèk bak teungku. Aneuëk, oh, peue nèk? Lôn, nyang teupeu, jadi galak, oh, lôn. Ka keuneuk göt nyoe. Keuneuk meuramah nèk nyoe. Ambek salah ni, Pak. Paham, nèk, oh, maksud jih, nunggu akai lôn gak that, nunggu. Ateueng nèk kai peuék lé gob hana bloh, ateueng abéh reuloh, ateueng gob lam blang, nunggu gob akai lôn, nunggu. Nunggu, lôn ka oi lôn, lôn na ducot teungoh hamil di, meunyoe lahé, lôn beudeucak. Uma bèk balong ni. Ilong baru glah limong, long buet bèk balong, tu na waleng pa, long, long, long. Long, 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 tu di, yang tu di, long, long. Nyan long ka oi. Ka teungku nyan. Geujak buet baru glah limong, kai ma ka oi. Paléh cok. Di nèk nyan. Kota galak khauri. Meugundang keu teungku mandum. Nyang meusuruban, nyang meujanggot, nyang hana janggot, gundang mandum. Abéh gundang teungku-teungku gampông mandum trok bak rumoh nèk nyan, gundang geupeugah khauri. Geupeugah bloe dicap keu meusaboh. Hai lam tabak bloe dicap. Nyang geuyue dicap bak teungku nyan. Ban trok teungku nyan geuduek aju. Geuteubiet ju nèk nyan geucok tabak geubeuet ju paih keu teungku nyan geuduek. Nyan, nampak buong ka oi dong. Geucok bayi-bayi geuduek ju keu. Nyang keuinan ci tes tanyoe até teungku. Meunyoe maén até nyan berarti teungku hana jeulaih. Hah? Nyan ci tes guna até nyan, nyan pasti maén. Keupeue keunan? Peue teupeu manyak rogai mau lelong lam ladong geubuet buroe dah. Mana keu até? Até. Tapi meunyoe teungku gleh até keu meunan, teungku, bisa teungku lihat tu. Bèk, bèk lôn, bèk, bèk, po rumoh pingin bak teungku. Teungku beudicap laju. Sama cit. Adak kamoe beudicap sama ngon teungku cit. Teungku aneuk jaroe neuh kamoe labah siat, kamoe aneuk jaroe. Hana mungken teungku aneuk aki kamoe aneuk jaroe. Nyan meunyoe teungku gleh até, pasti geuyue. Nyoe teungku hana gleh até, peugah ha. No, no. Nyoe politik labah dulu. Hana yum gob meujut, mentang-mentang tanyoe ka malém hana yum gob, baru glah imam. Cit nyoe gleh até, nan cit tes luna até tu. Tamong, teungku periksa ju. Geupeucicap lé teungku nyan, teungku baca doa ju hana peue. Kan bèk bak teungku, bèk, po rumoh pingin bak teungku. Ada bak teungku dum keberkahan, sama cit ngon kamoe, teungku sama cit, teungku beudicap. Beudicap, lé beudicap ka geubi khauri. Lé geubi khauri, nèk nyan gob lakée geupeugah amplop. Teungku 20 droe, 20 boh amplop. Bagi mandum. Ya, nyan watèe treun keudéh jak woe, sigohlom yoh na ploh amplop lé. Teureutôh. Dan nyang bangun, ka beutôi. 30, tahu? 30, ron? 30. Mandum 30, gaya 100. Nyang gisa bak rumoh tu. Assalamualaikum, nèk. Waalaikumsalam. Meunyoe masalah amplop dicap, jeuet bak gaya, tapi meunyoe masalah amplop sama. Sabab gaya teungku, ulôn teungku si. Jadi, nyang ni, beda pilihan kan apa bagian. Tapi itu betul. Idza salahat salahat jasadu, fa idza fasada fasada jasadu. Iji buet até bupah, cija. Nah, assalamualaikum, salam. Sehat, alhamdulillah sehat. Mata menangga. Tiga go keunan cit, woe kuah lampu. Nah, jijok proyek keunan boleh. Meunan beupeugah haba, nyang peugah haba deh. Makanya peulom nyoe teungku-teungku beugét peugah haba, meurumpok sabe-sabe teungku. Nyoe hina kok. Ah, nyoe teungku Jawoe. Teungku Jawoe sabangan teungku Arab. Ah, im dalih ingatkan. Nyang payah takheun la tastalih, hai dalih. Haji beugét. Na teungku carông kitab Jawoe, peubuet Jawoe. Na teungku carông kitab Arab, peubuet Arab. Na teungku carông dalail, peurunoe dalail. Na teungku carông rukon, peurunoe rukon. Na teungku carông tajwid, peurunoe tajwid. Sama kan? 5 tambah 5 beutôi? 10. 4 tambah 6 beutôi? 10. 3 tambah 7 beutôi? 10. 8 tambah 2 beutôi? Hasil jih beutôi? Cara tamah beda kan? Tujuan tanyoe peurunoe umat kan? Cuma beda-beda keumampuan, maka beda hina. Duek-duek tanyoe teungku hana dapat lom. Kitab salah tabaca, geutuléh daripada tabaca darah padé. Di malam beungoh nampak surah. Nah, kitab Jawoe salah baca jadi meuramah. Sunat bagi ayah apabila lahir anak hari ketujuh kasih nama bayi. Ha, uroe tujoh bah neubôh nama. Dan yang kedua, sunat akikah untuk bayi. Kalau bayi laki-laki, dua kambing, kalau bayi perempuan, satu kambing. Dan yang ketiga, sunat mencukur rambutnya kambing. Salah baca. Uroe akikah botak kambing. Mungkin mu kena tipu je mana kambing hana boleh. So, dah kawan, lam kitab jelas ditulis. Sunat mencukur rambutnya kambing. Bukannya kambing, sunat mencukur rambutnya nya bayi. Oh, salah po. Botak kambing ko. Maka cibek ilée tak sombong bro tu. Duk-duk teungku tanyoe putra kitab na jelas kerja lom. Mugok-gok je. Nah, meunyoe malém leubeh malém Iblih. Iblih kiban malém. Murid malaikat. 80 ribèe thôn ibadat. 20 ribèe thôn rumbut. Tapi karena sombong, keunong ju. Meunyoe nyang sombong-sombong nyan cucoe. Cucoe Iblih. Syekh Barsisa, kiban Syekh Barsisa. Murid jih po lawan, dum nan malém. Murid po lawan, tem maté hana göt. Syekh Balaam, kiban Syekh Balaam. Makrifat tumbuh Lauhil Mahfuz. Tapi tem maté hana göt. Kaji bèk bangga ngon malém, bèk bangga ngon ibadat, bèk bangga dengan makrifat. Bèk bangga toe deungon ulama. Kalau tanyoe takut kehilangan iman dan mati. Ya, meunan akhlak beulagak. Maka contoh akhlak Rasulullah, Nabi senyum-senyum, holong jak. Dia meurumpok mawai-wai jaroe. Assalamualaikum. Salam. Nyang jok jaroe 20. Nyang preh 10. Itu jawab 10, preh dua, ayo lôn preh 10. Mawai-wai, assalamualaikum. Salam. 20. Nyang dok 10. Tapi nyang sama-sama mengerti, ha, assalamualaikum, salam. Ci tarék ilèe, tiep uroe kah 20. Dong 10 tapi. Meu'ah syah mantong dum pahala mawai-wai jok pakat nyak terpangkas penyakit-penyakit batin. Lôn tanyong mak, rukon seumayang padum boh? Ha? Rukon lhèe blah padum boh? Ka teungoh nya. Oh, ka beutôi, ka buah blah. Na ka buet nyoe? Ha, duek na kan? Duek dong dong. Salah ron nang duek. Oh, na kursi, kursi nikah janda. Kuih na, tapi geutok ke mana ke jauh? Nyoe menandakan berarti enteuk nyoe lam moto. Ha. Tapi baroesa banda piring-piring ijo. Malam nyoe bèk nyoe sebab piring kita. Ha? Bukan. Nyoe terima kasih banyak. Kau datang. Ditunggu ikut. Bunga-bunga di tepi jalan sekarang di tepi tungku kot. Kot. Mam bunoe lé tamah lampu dua boh teuk bangku Herman bunoe. Hana ijo di hurung. Sabab loteng itam, lampu itam, lampu. Mantap, sagai go di kena. Nah, good kan. Terima kasih banyak. Nyoe la firara illa bil quwwah, la quwwata illa bil ittihad, la ittihada illa bil afiyah. Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan. Han meurumpok keukuatan meunyoe kon deungon kebersamaan. Han meurumpok kebersamaan meunyoe kon maaf saling memaafkan. Idang acara malam nyoe ka na gét atau kumpul. Man teukeudi sidroe dua nyang peugah hana jilah. Nyan hana peue-peue, kon masin lambu. Kon masin beuna sineuk lambu nyang mangat bu. Di sineuk bèk meusaboh piring hai dong bu. Iji beuna lam gampông sidroe nyang teuang. Kiban keuchik, BLT meudoh. Amai hai teuang-teuang habéh roi. Iji beuna lam gampông. Keuchik nyang keumah tengah ada anak awak dia nyang beugedeh. Kiban keuchik. Na cewek dah. Ya, na awak dia, maka polisi hanya sembarangan. Maka keuchik nyoe tapi keuchik hana gampông, tapi beujelas. Peugah ju péng 800 juta. Nampak péng, ha. Nyoe, nyoe nampak, ha. Nyoe nyang keunoe ju teubiet, keunoe, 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 keunoe. Ilong kana gaji dua empat. Mam nyang leubeh kucok beutôi. Ngom, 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 kali habéh nam ho. Peugah di landing. Icok cik julok di landing. Maka jih ci beujeulaih aja aman kata. Maka jih beugöt akai. Cok akhlak Nabi. Nya bukan lemah. Berarti meunyoe galak keu Nabi, contoh akhlak na. Kedua, meunyoe cinta keu Nabi, sebut Nabi. Ho lam jak banyak salawat. Nyoe mak bunoe, pajan mulod, bunoe peue baroe? Hana meujalan mulod. Oh, baroesa. Na seulaweuet, mak. Tara ceun. Salatullah, salamullah. Kok hi mulod dengan ceun? Ha, bak abah seulaweuet ulôn lam boh. Lam boh bak anu kan. Kiban ulôn lam boh baca. Lakèe idin. Yang muda-muda, teuneumieng muda. Sallallahu ala Muhammad. Oh, lembut nyang bak abah. Bunyi tadi apa kok jai? Salatullah, salamullah, tala'al badru alaina, ya Nabi, salam alaika. Salatullah, salamullah. Ya kan? Kok jai, dah galak. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Ya Rasulullah, salawatullah alaika. Aduh, cimeh Honda lagi. Mak, pada lok jok yang uduk ngai tu. Kau tunggu lah kalau. Kata biar dah ucun ya. Yang apa lagu? Jika kau bertemu. Wah, muka bui. Singit bui. Kun bui, meh Honda ke bui, bo. Seulaweuet bagi dua lagu. Lagu dia yang punya akal kayak mana? Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureueng jahé, tanda-tanda ureueng bakhé, óh deungoe seubutan nama Nabi hai seubut balek. Uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Pok le tadeungoe ureueng seubut Nabi tapi beu-o taseubut. Contoh lam beuet. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue dah jawab? Malam nyoe. Kan tu tapi. Alhamdulillah. Lam khutbah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Papa ina deungoe? Lam beuet, lam ceuramah, bak TV, bak HP, bak TikTok, papa ina deungoe? Nyan baca. Lam tarawih. Alah, tarawih. Bila, bila. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem-tem. Ya hana, teutap hana geunyueng-nyueng keudroe. Neukheun lé bang, keu baju puyuh hanya. Kemudian ngak-ngak aki. Ilong, ilong lagèe droe nanti sakét kena mau panah kan cok kena kena lembu. Apa pun peugah cerita dengan seulaweuet. اللهم صل على سيدنا محمد نبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Nyoe hana cukai dengan nak kami balsem. Mangen ku. Culok bak pruet boh balsem. Malam phon keunong balsem, 30 malam hitam pusat. Hana buet ni. Makanya pemuda-pemuda taraweh ukeue boh bileue nyang lagak-lagak su. Nyang mangat ureueng likot. Kon hana jeuet nyang buet-buet su sayang tu, nyang likot ya Allah. Mahanan malikin ma'bud. Mahanan malikin ma'wujud. Kelima. Pak Wahid. Macam tahu mesti tanya. Bèk tepi aja. Bèk tajam dah, kan ada tepui kau. Bu, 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 ba, bu. Bu, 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 ba, bu. Imum tajam jamaah cabut. Bèk tajam that, bèk leupie that. Kalon ureueng seulaweuet lagak-lagak. Seuôt bak taraweh. Na jak taraweh, ma? Alhamdulillah. Tiep buleuen Ramadhan undang lôn tu. Undang. Undang lôn juga buleuen Ramadhan. Lôn jadi imum. Allahu Akbar. Imum. Ana seumayang tu ka pikir-pikir keu imum. Makna aneuk agam kan? Mak intok dayah tadi. Ha? Insya Allah malém. Peugöt bak perangkat-perangkat desa. Lôn malam baroesa galak lôn watèe di jalan. Geukheun lé si Teungku, kamoe dari dana desa Teungku, kamoe meujok dana keu kiban ureueng nyan beuet meugang geukheun. Malém meugang, malém meugang berarti meunyoe surah tanyoe Aceh Utara, namiet mondok bak dayah. Malém meugang tu, setiap haji na kamoe upload dana bacut Teungku melalui dana fulan. Padum-padum, kadang-kadang 500 Teungku sidroe, kadang-kadang na 700. Menurut awak nyoe malém meugang. Malém meugang berarti menurut trép iduek. Geukheun lagèe cit nyoe aset desa kamoe Teungku. Maksud jih berarti malém awak nyan jeuet keu aset desa. Ha, neu gampông. Itu nyoe peumalot hana upload lagi, Pak. Oke. Leumoh, leumoh, ya, leumoh, leumoh. Gampông kok meunan tu. Nyang pernah gampông ikheun lom, Teungku. Nyoe Teungku ata kamoe peugah Teungku. Nyoe desa peugah Teungku. MCK. MCK ke dayah tu. Nyoe Teungku teungoh program lom, di bibit péng nyoe balè lom. Ingat, peue awak nyoe jeuet bak droe nyoe. Beutôi nyan lom, nyan Teungku menurut awak mat Teungku. Menurut awak mat. Ada yang dia, ya. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Oke lah, Mak. Makanya banyak salawat. Meunyoe rindu keu Nabi, buleus. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ci mak jak ulang. Terus orang, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, enggak. Nyang rukuk po tujoh ni tidak puasa. Mupah lang-lang, kayak khauri berasa. Nah, kali Tuhan aja lah. Ngumpul urusan ini. Linto-linto gob, dah baru baru gob, peulami-peulami gob, peunuwoe-peunuwoe gob. Apa urusan lu? Cit galak that lôn ka kheun gob. Tapi hana paih, hana paih. Ikot manik aju hana paih aja. Tapi nan lagi ni. Dang-dang semula. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Oh, God. Ini kan ubah upat dunia kerak kiamat. Nah, padum hana cinta ke Nabi, contoh akhlak kedua sebut Nabi. Sebut Nabi ulang jak. Man ahabba syai'an faksara zikru. Peue nyang tagalak leubeh le taseubut. Nyang ketiga, meunyoe galak keu Nabi, jaga warisan Nabi. Warisan Nabi, Quran, hadis, ulama. Nyang warisan Quran, hadis, dan ulama. Baca Quran pedoman, baca hadis pedoman. Alheuh nyan saboh teuk ulama jaga, bèk hina, bèk caci, karena nyan warisan para nabi-nabi. Baru tanyoe geuturi lé Nabi di Padang Mahsyar, nyoe contoh, contoh akhlak, seubut Nabi, jaga warisan Nabi di Padang Mahsyar. Ya Rasulullah, lôn umat droeneuh, lôn umat droeneuh. Geuseunyum Nabi, geuhôi Nabi, keunoe, keunoe jak. Pakon? Karena lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," soe nyang galak keu lôn, ureuëng nyan sajan lôn dalam syeuruga. "Anta ma'a man ahbabta," engkau beserta orang yang engkau cintai. Makin galak keu Nabi, makin dekat dengan Nabi. Nyang keujeuet contoh akhlak-akhlak Nabi pakai lam hari-hari. Nah, berarti nyang keudua kalon izam. Meunyoe peucicam aneuk miet tahnik izam-zam lagak. Izam-zam. Kurma, kurma. Bi, nya, jitée undang abu, jok izam-zam, jok aneuk kurma. Manungku hana gak boh saoh. Ai boh saoh gak cit. Ladôm watée geuboh lé ureuëng inong dak jai. Dak jai. Boh saoh, boh pil, boh panah. Dupu-dupu dalam. Nyan pih kan geupéh bak abu, geublender keudroe. Ka jeuet, singoh kreueh babah aneuk ngon blender kreueh babah. Nah, cok bak abu nyak geumat-mat lé abu, geuteuk pasoe lam babah sinyak. Bék nak blender di tanyoe. Enteuk tamong boh nyan sue saoh, enteuk keunoe rukueng. Enteuk leupah geuh abu, kik, kik. Habéh tamong geutah boh saoh lam rukueng sinyak. Makanya izam-zam, izam-zam. Ya, izam-zam mulia. Ie nyang mulia na lom, ie lam jaroe Nabi. Lam ceulah-ceulah jaroe Nabi na teubiet ie. Seb geujieb lé para sahabat, ratusan sahabat seb geujieb ie lam jaroe Nabi. Lam jaroe tanyoe na jieb, nyoe na bucoh. Ka keumong-keumong tacom itu biet cit. Teuma ie lam jaroe tanyoe masen saduek ngon ureuëng. Alian yang kedua, yang ketiga, ibadah mata yang ketiga, kalon Al-Qur'an. Kalon Al-Qur'an, banyak baca Al-Qur'an. Uroe nyoe sama tu. Lôn sendiri le tamat TikTok ngon tamat, tapi Qur'an meusaboh juh ék tabaca. Maka syukur alhamdulillah ustazah-ustazah nyang beuet sinoe hana meumat HP, tiep-tiep uroe mat Al-Qur'an, baca Qur'an dari surat Al-Baqarah sampai An-Nas, tamat gisa lé basa, di kamoe di luar sana sibuk nu. Nyang kok yo teulom nan neupeu, teuh di hadis. Teuh na ulama baca hadis, dibaca hadis lé Buya Yahya, qala Rasul. Abdus Samad baca hadis, qala Rasul. Teuh deuh ustaz-ustaz baca hadis, Nabi, watée meurumpok ureuëng ipok ileumong, ki. Na yo anu na? Hana. Nyoe na maafé ladôm. Sidroe ulama geubaca hadis. Teungoh baca hadis, kala ék na bajée, kala jengkingan. Dicegat ngon nyan ikab. Cingat ngon nyan ikab nyoe. Jadi ka membiru hadis baca laju. Selesai baca hadis baru geupinah. Ikalon lé murid, "Ya imam, ya syekh, ya guru, kenapa engkau tidak bilang bahwa ada kala jengking di dalam bajumu? Pakon hana peugah bak kamoe nyak kamoe cok? Pakon hana peugah bak kamoe nyak kamoe pinah kala lam bajée ka ikab? Pakon lagée nyoe hana neupeugah sapeue, keupan neudiam?" Peue geujaweueb, "Wahai murid-murid lôn, di saat lôn baca hadis Nabi bunoe kala jikab lôn, biarkan kala dikab badan lôn, asai bék putôh bahasa hadis di mulut lôn, takot uroe kiamat lôn tidak ada adab dengan Rasulullah, lôn takot gadôh adab dengan Nabi, biarkan tuboh dikab lé kala, nyang namun hadis bék putôh bak babah lôn." Teuiem murid mandum. Nyak tengok, nyak tengok baca hadis. Nyoe uroe nyoe kon baca hadis, ata gob baca. Teungoh gob baca bak HP, qala Rasulullah. Na adab ngon Nabi? Na adab hana? Na tapeubuet meunan hana? Ada tiep uroe. Makanya lôn lheueh lé tanyan, lheueh deungoe ceurita bunoe, ka takot lôn. Asai na tulak HP deuh ureuëng baca hadis, lôn peudong lé. Lôn simak lé, abéh nyan baru tulak laén. Asai ka keunan ureuëng baca Quran lôn, hana jeuet lé. Nyoe umi-umi, ibu-ibu nonton TV poh 5 seupôt, 5.30. Teungoh mangat-mangat nonton berita, paih poh 6. RCTI. Allahu Akbar, Allah. Cok remote. Langsung bak TPI. Hayya 'alas shalah. Coba Trans 7. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cok remote teugok lom. Ho nyang geuteugok ngon siaran mandum azan. Geucok remote geuteugok mirah. Nah. Na adab? Na yo na? Ubah akai nyan. Inan keuh tabeunah diri bahwa até lôn hana meukeumeumat ngon Quran. Makanya jinoe ka jeuet banyak baca Al-Quran. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri, sembahyang dong, Maghrib, Allahu Akbar, sembahyang sidroe rumoh. Abéh pitah Fatihah, abéh Fatihah langsung ayat. Nyang panyang baca. Nyang panyang. Man, wah, nyoe wak pai. Peugöt meja lagèe nyoe. Leueng Quran. Kalon. Abéh saboh aneuk gadih lé. Peue nyoe? Peue nyoe? Roh meukeum peue nyoe, kawan tu. Makanya pilih minimal yang panyang Sabbihisma agak panyang, Amanar Rasul agak panyang. Man huköm tu kulhu sabé-sabé jeuet. Jeuet. Maghrib kulhu, Isya kulhu, Suboh kulhu, Luho kulhu, Asa kulhu. Keu lakoe tiep uroe kulhu. Droeneuh Teungku hana teupat keulebihan. Peue keulebihan? Sigoe baca surah Ikhlas lagèe tabeuet 10 juz Quran. Ilôn siuroe limong goe kulhu, 50 juz ka tamat. Keu lakoe ada janji kaya laén, ka nyan nyoe cit. Makanya watèe seumbahyang beu le baca ayat nyang panyang, saboh huruf pahala 100. Tapi seumbahyang dong nyang 100. Seumbahyang dong. Baca Quran nyang panyang. Tapi meunyoe imum, kadang ka makmum ilèe. Bèk ban ka beudeungoe lagèe nyoe, enteuk geudoe imum meugeubeuet teuk. Makmum nèk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Latih makmum kabeh. Maka na rukuk-rukuk. Di makmum nèk dum. Di nèk na ya saurak kamu. Ka geubot-bot, ka peuet geubot. Lheueh saleuem geukheun bak ngon, "Awwalu wal akhiru." Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé meuseujid nyoe. Geutak jrah ku ngon imum nyang saboh nyan. Makanya nyang dong-dong imum, perhatikan keadaan makmum. Meunyoe makmum ridha, baca panjang-panjang. Meunyoe hana ridha, pilih yang sedang-sedang. Minimal meunyoe uroe Jumat, Sabbihisma baca uroe Jumat. Meunyoe kamoe-kamoe uroe Jumat, Sabbihisma. Karena keadaan makmum hana tu'oh dum, cit thon tinggi mandum. Thon tinggi mandum. Hai model sôk kupiah hana lé peutimang ka keulagèe na droe. Sayang, sayang. Maka jih baca Quran dalam sembahyang berdiri saboh huruf pahala 100. Kedua, baca Quran di dalam sembahyang duduk. Mungkin tanyoe hanjeuet sembahyang lé dong, mungkin ka leumoh, ka kureueng sehat. Jadi sara taduek. Nyan kiban saboh huruf pahala 50. Saboh huruf pahala 50. Ketiga, baca Quran di luwa seumbahyang. Lagèe tanyoe nyoe woe dari sinoe tueng seumbahyang, alheuh seumbahyang cok Quran duek baca, nyan saboh huruf pahala 10. Nyang paleng le, seumbahyang berdiri 100 saboh huruf, seumbahyang duduek 50, di luwa seumbahyang 10. Soe nyang seuring baca Quran tamong kuburan mendapat cahaya. Karena tanoh nyoe tiep uroe peuingat, "Ya Bani Adam, kawét-wét di ateueh rhueng lôn kah na buleuen bintang mata uroe bercahaya. Kaingat beuh, katamong lam pruet lôn hana cahaya kah, geulap kah eunteuk. Kapeutamong cahaya, katamong lam pruet lôn." Cahaya lam kuburan baca, keudua, meunyo meucahaya kuburan, baca subhanallah wa bihamdihi bak tiep-tiep malam uroe raya sebanyak 300 kali. Tapi khusus malam lebaran. Malam meugang nunggu, gohlom itamong. Pahala dapat, dapat, tapi tak sebanding. Beumalam roh raya. Lheueh salat Maghrib, duek ju lam salat, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Seulama lhée goe palét boh musabah panyang. Nyoe malam roh raya hana teumé meuratéb, sibuk ngon gorden. Kacok gorden pintoe kalah bak jeulah. Na nyang pasang karpet, na nyang pasoe kuéh lam plôk. Nyang tuha-tuha teungoh pabé dudoe. Hana lheueh-lheueh keumayôh dari phon uroe meugang. Na nyang sibuk ngon keukarah. Na nyang ngon loyang. Oh, ya Allah. Na nyang geumusok. Na nyang sampoe jeulabah. Sibuk lheueh. Ka poh 3 malam hana teungeut-teungeut. Mantong wék-wék meusaboh rumoh. Lakoe teungeut peugah, "Beudôh beuet mari." Peugah lakoe-lakoe beuet mari. Lakoe lôn teungeut beudôh, kaya éh deungon beudôh beuet, singoh tatuoh, trantoh jamé keunoe rumoh, rumoh kengkeung, mari meutupat-tupat tan. Beuet lakoe mari lam teungeut, meupeuduek pintoe bintéh, kiban na buka. Geupeugah cit buet malam raya hana teupeu-teupeu pi buet. Malam raya banyak Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Baca takbir. Nyan that geumusok jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dari lheueh meuglib Allahu Akbar sampai ka poh 11. Keu lakoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar dari poh 8 sampai poh 11. Di meuseujid meulasah na wadah-wadah. Kai meuseujid na geusambong, "Sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah." Di meuseujid. Man di ureueng inong ka hana droe nyan. Keu lakoe meuseujid meulasah na wadah, keu peurumoh wadah-wadah ilok. Tapi na takbir mantong, alhamdulillah. Baca Allahu Akbar. Banyak takbir. Asai takbir uroe raya, watée Nabi Ibrahim geuseumbalih Nabi Ismail, hai pajoh lé sikin. Hai pajoh. Kheun sikin, "Ya Nabi Allah Ibrahim, lôn han geubi pajoh takue Ismail bak lôn. Meunyoe lôn pajoh, lôn taát keu droeneuh. Meunyoe hana lôn pajoh, lôn taát keu Allah. Han lôn tem taát keu droeneuh, sabab droen makhluk, lôn makhluk. Batée sampéng geubi pajoh, ci neutak nyak lôn pajoh." Geucok sikin, pam geutak beukah. Nyang keunan keuh, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Han jeuet taát keu makhluk meunyoe meuwoe maksiat keu Allah. Han jeuet taát keu makhluk, sekalipun keu suami sendiri. Keu mak sendiri han jeuet taát meunyoe meuwoe maksiat keu Allah. Ikheun lé lakoe, nyan singoh tajak khauri Medan pakai jak sôk rok. Mangkiban, pai luweue lôn sôk. Ini, nung teubi-teubi lôn abu, ni teubi-teubi ni atau luweue bak lôn. Nyoe meunyoe hana katem, sôk luweue, kutaleuek lhée kah. Oh, taleuek lhée. Bèk lhée ju bang, lapan ju deh. Memang droen cit ka linto peunyakét. Ka lôn tem lôn sôk pakaian longgar, bèk meunentang deungon syariat, bèk meunentang lôn deungon huköm Allah, tapi neupaksa lôn lagèe nyoe, hana bi tôp ulèe lom. Daripada lôn jak taát keu droeneuh, leubeh gèt lôn taát keu Allah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Oh, carông ureueng inong hadih baca keu. Maka teuduek je langsung. Han jeuet taát keu makhluk meunyoe meuwoe maksiat keu Allah. Teumasok aneuk-aneuk ibu, aneuk-aneuk umi nyang keureuja-keureuja bak teumpat keureuja, keunan yue pakèk bajèe lé awak-awak nyan supaya nyak le peulanggan. Jangan, jangan. Meunyoe jeuet lôn tamong keureuja pakaian lôn lagèe nyoe, lôn keureuja. Meunyoe hana jeuet, berarti lôn teubiet. Ikheun teubiet keudeh. Sabab meunyoe ka sôk bajèe nyoe, hana ureueng tamong, pike nèk-nèk mandum lôn keudeh lôn. Daripada lôn kuat peukaya droe, lôn hina droe lôn di hadapan Allah, hana peunteng. Keupeue teuma lôn bak hadapan Allah lôn hina, bak hadapan droe lôn mulia, cuma neujok gaji lôn sibuleuen cuma 3 juta. Uroe kiamat singoh geuseumbam lôn lam neuraka, hana roh droeneuh. Nyoe lagèe nyan neucok keudè-keudè, neucok bulan, neumeukat droeneuh. Meunyoe jeuet lagèe nyoe lôn meukat, lôn pakai bajèe longgar, masalah enteuk masalah tôp muka enteuk, ureueng meunyoe ka ituri su lôn ka ituho puka, enteuk meuteukeudi salah puka, salah ibloe enteuk kadang ituho tuka, kupeugah bak ngon enteuk yue tuka bak jih. Sabab meunyoe pakai cadar kan meunyoe tameukat kan payah puka, keu gob salah bloe hai doh pulang. Habéh tambun misal lok tu lé gob mendung. Tapi nyang pakai cadar elok, karena nyan derajat tinggi, deuh na mata mantong. Nah, tapi nyang pakai bèk hina nyang hana pakai, nyang hana pakai bèk hina nyang pakai. Karena dua-duanya punya hukum. Ha, ya, maka meunyoe tabeuet, alhamdulillah aman. Hana sampai menyalahkan gob. Nya, makanya hana that. Sikin teugeusisi hai baju. Dudoe. Allah peurintah malaikat, "Ya malaikat, cok domba kibas tuka ngon Ismail." Geupeutreun teuk geutuka. Nya watèe geutuka nyan Nabi Ibrahim deungoe. Watèe galak Nabi Ibrahim geubaca aju, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Makanya zikir Allahu Akbar nyan zikir Nabi Ibrahim. Lé nyan hai dem baju. Nyang inai musu sikin nyan keu watèe nyan sigoe musu. Nyoe seumpat inai musu hana lé ureueng kabeh. Teungoh tacamboh kol ikheun jeuet, gohlom luho. Teungoh tacam bawang gohlom meugreb. Nyan sikin-sikin keudeh u yup. Tapi hana musu lé, watèe Nabi Ibrahim musu. Makanya nyoe, Nabi Ibrahim watèe geusie hai tem pajoh, maka geudeungoe kalimat nyan, baca Allahu Akbar. Malam uroe raya banyak baca zikir supaya kuburan mangat meucahaya. Kheun kubu, "Ya Bani Adam, ka tamong lam pruet lôn eunteuk na uleue, limpeuen, kala, ulat. Kamé peunawa ka tamong lam pruet lôn, ikab keu lé uleue eunteuk. Kamé peunawa ka tamong lam pruet lôn." Peue ta peunawa? Amal bismil, nyan peunawa kuburan nyan. Ho lam jak Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Oh ya Allah, nyan peunawa ureueng lam kubu nyan. Uleue lam kubu iku teubiet mata uroe, ulèe lôk mata uroe. Syuja'ul Aqra. Nyang keujih lam. Nyoe tanyoe. Sigoe ikab 500 thon bisa lam tuboh, ribu reutôh. Peunawa jih nyan namai. Bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Teungku meusu bismillah tok-tok jeuet. Jeuet uleh beulah hanten. Bismillah, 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 bismillah. Jeuet. Tapi nyang lagak mandum-mandum. Karena meunyoe bismillahirrahmanirrahim dapat tiga nama Allah. Allah, Rahman, Rahim. Ha, meuratéb, nyoe meuratéb Allah, Allah lah banyak pahala, karena nyan nama zat. Allah, Allah, Allah. Tinggi pahala. Pakon? Nama zat, nama zat nyan, nama zat. Langsung nama zat. Cuma nyang lagak ratéb, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha. Ha. Nyoe la ilaha illallah bông gabông dua lagak lom. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, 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 la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Nyan peuet, tujoh boh kalimat, 24 boh huruf. Soe nyang baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, geutôb neuraka tujoh, geupeuamphon desya 24 saát, dan geupeuamphon desya anggota tujoh. Ha, nyan seulagak-lagak zikir. Geujak watée tameuzikir meurunoe dilée, nyak tatuoh baca huruf-huruf bék salah, karena reuloh huruf Quran desya. Maka jih meuratéb dit roh-roh leubeh afdal daripada le-le hana roh. Karena nyan Quran nyang tanyoe baca, Quran. Jadi banyak baca Quran menjadi terang kubu, kuburan. Kheun kubu nyang keulhée, "Ya Bani Adam, kah kawét-wét di ateueh rhueng lôn kah na ngon keuh? Na rekan sanak saudara keuluwarga keuh, ka ingat beuh ka tamong lam pruet lôn kah hana ngon keuh? Kamita ngon katamong lam pruet lôn, nyang duek bak gaki pahala jamaah, nyang duek bak ulée pahala puasa, nyang duek rot uneuen pahala seumbahyang, nyang duek blah wie pahala seudeukah, nyang duek bak dada pahala haji dan umrah. Makanya beu le seudeukah nyak na ngon lam kubu. Nyoe teuh na ureuëng taseudeukah tulak, seudeukah bacut, lôn lakée meu'ah. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Sigoe tatulak ureuëng meulakée, han geutamong malaikat rahmat 7 uroe lam rumoh teuh. Han geutamong malaikat 7 uroe. Sigoe tatulak. Nyang hana tamong malaikat rahmat, malaikat maut dak tamong. Beutôi nyoe bah kutulak ureuëng taseudeukah nyak seulamat bak meulimong Tuhan. Malaikat maut hana jaga cok. Gaji bèk tulak-tulak ureuëng taseudeukah cok. Maken le seudeukah, maken na ngon lam kubu teuh. Pahala jamaah. Pahala jamaah banyak. Pahala salat, pahala salat. Ai pahala haji dan umrah bak dada iduek. Jadi malaikat ho lam keuneuk poh hana rot. Geujak bak gaki, "Ya malaikat, bèk neupoh rot gaki, karena gaki nyoe banyak pahala beulangkah pada pengajian, melangkah pada salat, melangkah pada kebaikan. Jangan di kaki, wahai malaikat." Beudôh malaikat geujak rot ulée, "Ya malaikat, bèk rot lôn, karena bibi nyoe puasa meunahan dahaga dan minum." Geubeudôh geujak rot uneuen, "Ya malaikat, bèk rot lôn, karena nyoe hana tinggai salat." Beudôh malaikat jak rot wie, "Ya malaikat, bèk rot lôn, karena rot lôn banyak seudeukah." Geujak bak dada, "Bèk rot lôn, karena nyoe ada haji dan umrah." Man kamoe teungku hana leupah umrah lôn paki. Maté rot dada geupoh leubeh singoh. Hana beuleupah haji, hana leupah Meukah Madinah, ada nyang pahala. Nyoe nyang meudapat pahala haji dan umrah. Soe nyang seumbahyang suboh dua rakaat seucara beurjamaah, lheueh saleuem bèk ileweh. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Duek istighfar, zikir-zikir, baca Quran boleh, baca zikir boleh, ikut pengajian boleh, sampai jiteubiet mata uroe. Nyan mendapat pahala haji dan umrah tamma, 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 sempurna, sempurna. Nyang gohlom leupah haji dan umrah, nyang meunan peugét. Tapi bèk saat kalau likot, hana teubiet-teubiet goe mata uroe. Nyan hana lé ikhlas. Nyang keudua, mendapat pahala haji dan umrah, soe nyang ziarah kubu ureuëng syik bak uroe Jumat. Nyan juga dapat. Tapi uroe Jumat, uroe Sabtu laén lom. Makanya umi-umi nyang na kubu mak di samping rumoh, uroe Jumat ziarah. Ziarah. Ha, lheueh boh bu keu lakoe, ka lheueh dumpeue-dumpeue siap keu lakoe, baru pakai tueng seumayang, pakai jilbab nyang gét, jak bak kubu mak. Keu lakoe nyan ho, nyang umrah. Ha, umrah beungoh-beungoh. Soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat, geubri pahala haji dan umrah. Lôn jak kubu mak lôn. Ya, trok bak kubu mak sampéng rumoh, bi saleuem. Saleuem bagi tiga. Na saleuem wajéb jaweueb. Ha. Kenapa? Na gabuk ndak pajoh khauri? Nah, dum dah. Duk lôn dong. Ada ni duk, pih lôn duk. Ha. Abu geudong lôn jak duek malée that lôn. Pokai lé. Saleuem bagi lé. Pertama, saleuem wajéb jaweueb. Nyang keudua, saleuem han jeuet jaweueb. Keutiga, saleuem han jeuet tadeungoe geujaweueb. Nyang wajéb jaweueb nyang geubi seuiman seuagama. Saleuem bi lôn, "Assalamualaikum." Umi jaweueb, "Waalaikumsalam." Pahala 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Pahala 20. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Pahala 30. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Nah, nyang peuet nyang lagak. Tapi tanyoe mandum awak 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh, 10. Si 10. Alhamdulillah, lumayan. Nyang keudua, saleuem nyang keudua, han jeuet jaweueb, geubi na pih han jaweueb. Saleuem lam salat. Lôn imum, na miet. Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah. Makmum, waalaikumsalam. Lanjut. Bèk seuôt, bèk seuôt. Nyang geukheun saleuem hanjeuet jaweueb. Tiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb, saleuem kuburan. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Geujaweueb, tapi hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe, pih hanjeuet pih. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam." Piôh. Tinggai silop, tinggai mandum-mandum tinggai gadoh. Keulingon keupeunuwoh geuseuôt lom. Mi, ma, ustaz-ustazah mandum, ureuëng lam kubu na lakée woe. Ureuëng maté syahid sendiri lakée woe. Maté syahid, maté syahid istimewa kan? Hana payah seumanoe, hana payah salat, langsung kuburan. Tapi lakée woe. Kok bisa, Teungku? Ureuëng syahid lakée woe pingin jak muprang lom, karena balasan syahid rayeuk that neubalah. Jadi jak muprang lom nyang arab dapat lom. Berarti ureuëng syahid lakée woe balek, jak muprang balek, meunyo meurumpok pahala syahid. Dum syahid lakée woe, nyang kon syahid leubeh lom. Nyoe singoh lakée woe, lam kubu singoh. Ya Allah. Ya Allah, neupuwoe lôn. Siat neupuwoe. Seudetik jeuet, ya Allah. Lôn nak ucap istighfar, ya Allah. Seudetik neupuwoe lôn. Lôn jak woe. Hanjeuet woe lé. Na lakée woe, lakée jak beuet, lakée woe, lakée seudeukah, lakée woe, lakée, han geubi woe lé. Meunyoe geubi woe pih hana jiteupeue beuet. Meuseu geubi woe uroe Senin ka teuduek lam musala. Inong mikat, baki mikat. Lam idong gapeue. Teuduek bak sagoe pintoe. Bang geutamong, astagfirullahalazim. Ikeulingang pakon. Uroe nyoe hana kubeuet. Peue jeuet ka geuwoe lom nyan. Ma meunyoe geuwoe ureuëng nyan lam, geuwoe mandum-mandum geuduek lam musala. Meunyoe lôn seumeubeuet bismillah, wallahu a'lam, kawoe ju. Peue lom malam. Teungoh mangat taseumeubeuet, plak meudeh lampu. Bahu lampu ka leumong, peue taduek lom. Makanya nyoe sigohlom tanyoe tawoe lam kubu, bék pre-pre beuet, bék pre istighfar, bék pre seudeukah, bék singoh lakée woe, lakée ibadat lom. Seumantong na umu dikandong badan, bék sia-siakan. Manfaatkan semaksimal mungkin. Karena tanyoe dalam kubu mandum lakée woe. Tapi hana geupuwoe lé. Syukur mantong geubi umu panyang, banyak-banyak istighfar lam kubu. Nah, maka jih jak bak kubu bi saleuem, "Assalamualaikum, Mak." Duek aju. Watée bi saleuem beumarah ngon muka mak. Nyoe ho kiblat? Keudeh. Berarti watée bi saleuem rak deh tamong. Watée meudoa keudeh keu tanyoe. Watée bi saleuem tanyoe beumeuhadab ngon manyét. Watée tameudoa tanyoe beumeuhadab kiblat, meunan lagak. Man huköm seukuduek ju payang jeuet, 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 duek ju. Babah gaki kuduek, jeuet, jeuet, duek ju. Man peugah lé ureuëng nyoe hanjeuet jak bak kubu, nyang peugah, peugah aju, nyang jak, jak aju. Hai tam dawa lé donya karab kiamat. Cuma meunyoe mi jak, jaga norma-norma jak kubu. Pertama, pakaian tutup aurat. Kedua, beujaga, beuna teujaga keuhormatan. Meunyoe banyak laki-laki, bék jak. Bék nyak, bék jak. Berarti ka keuh tinggai di rumoh ju mantong. Nyang ketiga, bék teuinjak-injak kubu. Meunyoe mubloh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api neraka. Ulôn meurinong nyan model dong teubatée jrat, yo pacat. Nyang keu deungoe, "Heu, keupeue dong inan?" Pacat, pacat. Hai nyan batée jrat gob nyan, hana peue-peue siat. Ureuëng bloh kubu leubeh brat duduk di atas bara api neraka. Maksud kubu nyang meupateung kupila nyan. Nyang keunan bék neuduek, bék neubloh, bék neulingkeue. Ndak usah nyan. Karena kuburan nyan, hati-hati kuburan. Nah, aleuh nyan meunyoe neujak bak kuburan bék teupeh-teupeh ngon ureuëng agam. Keubanyakan ladôm ureuëng pih hana mandum. Teuh na ureuëng intat manyét, na ureuëng inong likot jingeuet-jingeuet manyét. Jaroe bak bahô Pak Sekdes. Nyan peue ka nyan? Di ureuëng agam geupaleng, angkah goh na peumat. Aci meunyoe nyang mat nèk hana meuho keuneuk woe keudeh. Pat salah nyoe? Nempel, nempel. Maka jih tanyoe jeuet meusapat ngon ureuëng agam beuterpenuhi lima syarat. Pertama, sama-sama nutup aurat, lagée umi ngon lôn uroe nyoe. Kedua, menjaga mata. Ketiga, bék nempel, na nempel? Hana. Empat, duduk pada tempat mulia kan? Lima, tidak membicarakan bicara-bicara yang negatif. Itu boleh. Ha, lagée tanyoe uroe nyoe boleh. Selama beuterjaga lima. Ha, makanya nyoe jak-jak bak kubu hati-hati. Soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat dapat pahala haji dan umrah. Makanya nyang gohlom meurumpok haji, nyang peubuet nyan ilée. Ya, termasuk na lôn deungoe lom, soe nyang com dahi suami mendapat pahala com Hijr Aswad. Ha, jih gohlom meurumpok com ka keu tai rumoh ju lé. Geuwoe lakoe keudè Pak Aswad droe kai woe. Keu lakoe peue nyoe Aswad. Droeneuh bi umi aneh droeneuh. Ah watée ka meuninggai baru niat com. Lôn na saboh uroe lôn duek, lôn beuet Yasin binéh ureuëng meuninggai. Ka trok ureuëng geujak com. Ureuëng tuha ka geusalok, baju ka geupeuduek mieng ilôn, lôn neuk deuet. Ah, na, ka keu ilôn lôn duek sampéng, soe nyang trok salok mieng manyét. Nyang meuninggai ureuëng agam, nyang com ureuëng inong. Ka geusalok baju ka keunan laju, ilôn ka hana ubah sapeue. Soe-soe nyang trok. Ha lôn duek sampéng tu, that kupeugah hantu tu alih keunan ka deuh lôn, ka hana mampu ilôn. Ha keunong deuh lôn tu na ka lôn, lôn mantong. Soe nyang trok salok ija ka keunan laju. Man peue yah hanjeuet tacom manyét, bukon hanjeuet com, eunteuk reuloh gaphan. Mai droen teuh meuninggai suami, man peue hanjeuet tacom lakoe droen keu hanjeuet. Teuma nyang keunan prih pruh, prih pruh, keunan keupeue lom. Ladôm idong-idong nyan tong idong manyét nyan meutarek gapeuh manyét itamong lé idong nyoe bagi eunteuk. Maka hana mampu. Nyoe keu lé Teungku Imum, ka jeuet, ka jeuet nyan, ka jeuet nyan, bèk lé, bèk lé. Nyang preh lé Teungku Imum terakhir tiga tu. Teungku Imum watèe udép lakoe ho kajak. Watèe ka meuninggai baru prih pruh, prih pruh. Makanya soe nyang com dhoe lakoe neubi pahala Hijr Aswad. Com ju, lalan teungeut ju. Keu lakoe peue nyoe, jamok, jamok. Jamok. Boh ka lé mak. Ho ka lôn peugah tanyoe, jak bak kubu bisa. Tapi meunyoe neujak bak kubu, baca tiga-tiga kali. Fatihah tiga kali, Qul Falaq tiga kali, Qul An-Nas tiga kali, ha? Surah Ikhlas tiga kali, itu minimal. Tapi seelok-eloknya banyak nyang beuleu bacaan. Tapi meunyoe kadang-kadang agak terburu-buru, tiga-tiga kali. Fatihah tiga, Qul Falaq tiga, Qul An-Nas tiga, Qul Huwallahu Ahad tiga, Qul Huwallahu Ahad 11 geuh. Alian baru baca doa. Nyan kadang ka gabuk, meunyoe hana gabuk baca Yasin, Yasin boleh. Nah, man Teungku meunyoe ureuëng ka lheueh meuninggai jeuet tabaca Yasin? Jeuet, jeuet. Man geupeugah gohlom meupeusuci, nyang beuet soe? Hai tanyoe, tanyoe peusuci, kecuali manyét nyang beuet jih peusuci. Apa ni beuet manyét ka teuéh? Baca aju, baca aju. Hana peue-peue. Sabab manyét hana lé ka meurusan lam kubu. Walaupun manyét mantong lam kama, gobnyan ka meurusan. Manyét mantong lam kama, tapi nyan ka meurusan laju. Sabab jih lheueh teusuet nyawöng langsung kuburan. Nyan, nanti keu surah Al-Abu leubeh lebar panjang. Na ka meunoe pahala mata. Pertama kalon Ka'bah, kedua kalon Zam-Zam, keulhèe kalon Al-Qur'an. Maka jih lôn peugah bunoe beuleu kalon Qur'an. Walaupun hana beuet kalon-kalon mantong jeuet. Woe dari sinoe cok itu seumayang lop Qur'an, siôn lop. Tapi kadar lop, meunyoe kadar tabeuet padum minét baru talop. Kalon-kalon saboh-saboh huruf kalon. Keu lakoe beuet dah lop-lop tok. Lôn hana kubeuet na pahala eu. Inoe meuneuk eu dan. Mata lôn sabe-sabe kalon Quran, mata lôn sabe-sabe kalon layang. Soe göt? Göt meunyoe tabaca na pahala baca, tapi nyoe kalon pahala mata hana pahala baca. Ha, kan? Lop. Tapi nyoe sering kalon Quran kan? Sering. Kalon ju na di meja. Lop, lop seuôt. Ya. Keempat, ibadat mata keempat, kalon wajah alim Nyan, makajih meunyoe hana tabeuet, meunan pok kalon. Ka tabeuet, peulom na teumanyong. Leubeh banyak. Nyoe kiban huköm, nyoe meusuri inong pulan-pulan kiban? Ka geujaweueb. Gob-gob meutamah paham ngon tanyoe teumanyong. Tapi cara teumanyong punya adab. Bèk blub, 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 hana meunan. Izin bacut. Tapi bahasa bèk peugöt-peugöt. Bahasa bawaan. Meunyoe peugöt-peugöt, masalah rot suara tu. Karena suara tanyoe kan tuhmah ureueng inong, rayu fitnah. Karena na bukan eungkôt. Peungkôt. Lanjut. Peungkôt nyoe. Muloh, padub sineuk? 30, meuhai that, banjir. Ipeuék yue eungkôt. Ipeuék yue eungkôt. Nyang bahasa bawaan. Ha, bentuk hana kureueng lé. Hanjeuet meunan. Meunan cit jak-jak, jak-jak hanjeuet jak-jak peugöt-peugöt, jak bawaan. Kiban jak bawaan? Ha, jak ju jak bawaan. Bèk watèe na ureueng kalon ka langkah ka sineuk-neuk. Watèe hana ureueng kalon, iplueng. Ilôn pernah meurumpok saboh malam, ureueng nyang mita seudeukah. Watèe geujak u keulôn geucingke-cingke, ka lôn jok. Watèe geupeukoh jalan tungkak geumat geuplueng ju. Ilôn teukiem lôn gurôe lôn. Maka jih tanyoe bèk meunan, bèk watèe na ureueng kalon ka jak meunoe-meunoe. Watèe hana ureueng kalon, ka plueng. Bèk. Suara bèk peugöt-peugöt, langkah pun bèk peugöt-peugöt, bawaan. Ya, maka jih kalon Al-Quran, kalon wajah ulama. Maka jih pajang foto ulama lam rumoh, boleh pajang foto. An-nazru ila wajhi ulama ibadah. Kalon teumuka ureueng malém ibadah, walaupun na pendapat ulama jangan dipajang. Tapi ada pendapat juga boleh dipajang. Cuma meunyoe nyang foto nyang utuh, geupeugah geuyue lubang bacut. Karena geu foto pre-wedding, nyang payah cok bacut. Peulubang ngon bentul. Bak na aki, bèk bak na mata, pike buta. Bak na aki. Bukan jih beugeunong ureueng. Ha. Aleuh nyan keulimong kalon wajah ureueng nyan, nyang geude hana-hana lé mak tanyoe ka gadôh ibadah saboh. Nyang mantong-mantong mak beuseuring kalon, kalon wajah mak. Peulom ustazah teutrok mak gak saweue, gak mé khanduri, gak intat eungkôt, gak intat lado. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Mak sehat?" "Alhamdulillah sehat, aneuk." "Na doa keu lôn, Mak?" "Sering, aneuk." "Sinyak na doa keu mak?" "Sering, Mak." "Nyoe pat na lado mak mé bah?" "Alhamdulillah, Mak." "Nyoe eungkôt masen?" "Alhamdulillah, Mak." "Nyoe pat na pisang?" "Alhamdulillah, Mak." "Mak kok le göt mé keu lôn?" "Sinyak manyak seunang iduek i dayah." "Alhamdulillah, Mak, seunang lôn. Adak mak hana mé sapeue, hana pupuk. Seunang até mak. Até mak lakèe idin beuh, ya Allah beuh, ayah i rumoh kureueng sehat." "Göt, Mak. Mak na mudah rezeki neubi péng bacut." Kok göt lakèe? Geubeudôh mak geubuka dompet geujok nyoe pat na 50. "Alhamdulillah, pasoe keunoe ju ilèe. Na tamah mak bacut teuk." Ka lé mak hana lé, péng hanyak meutuwah na, 450 teuk mak neuk bloe eungkôt, neuk bloe peue-peue nyang jeuet inoe tagun keu ayah adék pi rumoh aneuk. Aku, ya Allah sayang, keu hanyak meutuwah hawa ku aneuk, ku awak ku keuranum hana péng ku bloe teungoh hana keadaan meunoe aneuk. Ku, ya Allah sayang, keudéh maklum nyoe meunan mak cok pulang keudéh péng nyoe. Keupeue kajok pulang man, ilôn hana payah péng. Peue nyang hana payah péng, nong rumpok jong abon lakèe idin tawoe sigoe-sigoe ju keudéh. Keupeue kaya Allah, hana péng peue taduek dayah. Nyoe meunan bocok keu kah mandum keu awoe lôn. Péng meurumpok ngon mak hana durhaka. Nyo kan? Nyan pat péng, 50 péng nyoe duek dah ni nyoe. Pane jeuet meunan. Peumulia ureueng syik, beugöt haba ngon mak. Beuleumah leumbut. Beuleumah leumbut. Karena durhaka ibu bapak, akibat jih nyawöng han teusuet. Teukeunong maté han teubiet nyawöng. Ureueng nyang payah teubiet nyawöng, peurtama pajoh hareuem. Keudua, durhaka ibu bapak. Keulhèe, peusakét até ureueng gampông. Keupeuet, putôh keuluwarga. Keulimong, peugah haba teungoh azan. Keunam, peusakét até gurèe. Hina-hina gurèe. Nyang keunong nyan. Nyang kon bicara lé malém. Alkamah ka lheueh rasa. Alkamah udép keu seumasa ngon Nabi. Hana item teusuet nyawöng, kareuna ngon mak masalah. Maka jih ngon mak ngon ayah beugöt-göt that-that. Nyang ka jeuet tanyoe alhamdulillah mak geutem peumondok tanyoe, Tatem duek lam dayah, bék teuingat-teuingat ilée gampông, nyoe keuh syeuruga titipan Allah di rumoh nyan mak teuh. Tapi meunyoe ka tabeuet tatu'oh that peutimang mak. Meunyoe ka tabeuet tatu'oh that peutimang ayah. Keunan mak ka tuha-tuha ka tawoe beuet singoh geukheun, "Hai mak." "Peue mak?" "Ka leuho." "Ka mak, ka leuho nyoe mak, ka teungoh 2 mak." "Ka putôh seumayang siat." Ka tacok tanyoe ka taputôh, sabab na tabeuet. Ka taputôh seumayang, ka peusok seuleukom. Ka tapeusok. "Na deuh ôk lôn?" "Hana mak, hana, ka lôn pasoe, ka lheueh, ka gét, ka gét mak, ka rapi nyoe, ka rapi." "Oho, kiblat." "Nyoe mak ka nyoe, ya, mak duek ju kiban nyang nyaman mak, kiban." "Man ék sa kunyue." "Jeuet, jeuet mak, jeuet, jeuet nyoe. Beurangkaban jeuet mak, beurangkaban jeuet. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat mak." Baca ayat lom. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Mak ka meutamah yakin ngon laju. Seunang nyoe, nyoe aneuk kuat jok lam dayah latée ka peupah. Ka jeuet lôn teukubi. Ka mak, mak teukubi ju, mak teukubi ju. Na lôn pat sampéng. Allah. Teungoh baca Fatihah, deuh ku. Ka lakée bu. Ngaboh bu aneuk. Ka lakée bu. Ma meunyoe aneuk na ibeuet, ka hana ikheun. Bunoe yue teuh seumayang nyoe ka lakée bu. Aci meunyoe na beuet, "Okui Allah, mak deuk mak." "Deuk lôn." "Mah mak na seumayang lé?" "Oh nyoe." Tapi tameulakée bék trok bak nyan. Tameulakée bék trok bak nyoe teukeudi, teukeudi. Nyoe teuma teungku meunyoe ka lagée nyan kiban ma ureuëng chik nyan. Meunyoe ka lagée nyan geupeugah lé gurée-gurée, geuyue peurbanyak seulaweuet ngon zikir. Sabab nyan cah hana lé, hana tu'oh lé. Eunteuk tanyong bak Abu watée beuet eunteuk. Tapi ureuëng nyan beu le amalan zikir ngon seulaweuet. Makajih meunyoe tanyoe tajak beuet hana ekstrem that keu ureuëng chik teuh. Tatu'oh tan. Tak nyoe boleh seumanoe ka manoe lom. Taho teumé jak, gob meuho jak. Kadang-kadang tuha nyoe rumoh taho teumé jak. Nyan aneuk, aneuk, aneuk. Nyang keu nyan aneuk teupah teupông kureueng malo, gob tamadeueng tanyoe hai pakoe. Nyoe mak. Tapi meunyoe model nyoe neujok lam dayah nyoe, insya Allah berlian permata lah rumoh nyan. Syukur alhamdulillah. Ka jeuet meunyoe na aneuk saboh dua jok ju bak dayah. Bék ya deuk, bék ya deuk. Razeki ka geujamin lé Allah. Razeki na bermacam-macam, na mamluk, na mau'ud, na madmun, na maksum. Nyang mamluk lagée nyoe. Bajée bak badan lôn nyoe, nyoe bajée lôn. Nyang moto kon. Bak badan umi nyoe bajée umi. Di rumoh lamari kon. Peue jeuet kon teungku, péng lôn, mari lôn. Uji-uji meuh ho. Neuwoe dari sinoe, tameulakée panyang umu. Bak neupeukoh jalan meupok. Meuninggai, bajée lamari teugob. Tagob. Ada tanyoe tapi ada gob. Engkajeuet leupah lé seumanoe tanyoe, lé seumayang peugah pai tanom, ikheun lé aneuk, "Mi wa, pakon neuk bék lé neuwoe? Pakon neuk? Neuk éh simalam neuk rumoh mak pih hana lé, hai nyak paki teuma ayah keupak itring gadeng. Hana peue-peue mi wa neuk éh ju lé simalam teuk inoe. Hana bajée, nampak na bajée mak na tu. Bék hai nyak tingak kumakah rot kunteuk." Nyang keujeuet meunyoe ka meuninggai tajok bajée hai sôk lé gob. Nyoe teungoh udeb-udeb kan, neujok keu gob jok keudeh, bah. Deh ka meuninggai bék lé. Nyoe bajée ka patah mari hana jok-jok. Nyang keujeuet ék rayak bak likot abéh peujok. Nah, makanya nyang bajée tanyoe, nyang ata, nyang bak badan uroe nyoe nyang ata tanyoe. I rumoh? Kan. Péng, péng, péng. Bak ATM na péng, i rumoh na péng. Kon péng tanyoe. Mana ada lôn ku, bak ATM na lôn ku, kan, kan. Nyang péng tanyoe nyang ka lheueh taseudeukah. Nyang péng tanyoe. Nyang tinggai rumoh, kan. Bak tawoe lagée bunoe cit. Meusipak kayée. Reubah keunong ulée ngon tembok. Bocor ulée. Ninggai. Péng lam ATM tu po? Tagob. Lheueh meuninggai, icok ATM imé bak bank, tarék péng mandum. Meuh bak jaroe isuet mandum lé keuluwarga. Nyan jameun hana jak-jak umrah, haji-haji hana jak. Neukubah. Tem meuninggai isuet mandum. Isuet lé keuluwarga, ibagi ju mandum, pasoe nan bak travel, ipo ju keudeh Meukah. Droe lam kubu. Nyan ipo pesawat dak kubu droe lom. Cing. Droe lam kubu ka ipo. Ngon peue ipo? Ngon meuh droeneuh. Engka jinoe bèk neubloe-bloe keubah aju. Neuipo gok teungoh. Makanya nyang péng tanyoe nyang ka lheueh taseudeue, watèe umi jak beuet uroe Senin, mé péng, mé péng. Talewat cèlèng tiek péng. Niet, niet, "Ya Allah, nyoe keu mak dan kayah lôn." Innamal a'malu binniyat, niet, "Ya Allah, nyoe keu mak dan kayah lôn." Ha, mé 2.000, keu mak 1.000, ayah 1.000. Arwah mak lam kubu weueh. Toko, toko bah 1.000, seudeukah. Jeuet cit. Nyan pih péng keu rumoh, watèe jak beuet meunoe rumpok bak jalan. Makanya beuleu seudeue, bèk mupet-pet ngon cèlèng. Nyoe teuh deuh cèlèng pet. Watèe lewat cèlèng, bleuet. Paih geubleuet ka ikeue pet lom. Bangunan, mé péng. Mé péng. Nyoe insya Allah cut ureueng ahli seudeukah mandum. Amin. Bèk bosan-bosan seudeukah. Seudeukah dapat menolakkan bala. Nah, nyang keujeuet seudeukah nyang banyak, karena seudeukah nyoe banyak hikmah. Meunyoe geutuléh lam kitab Sirus Salikin, banyak urutan seudeukah. Lagak-lagak kelebihan seudeukah. Maka banyak-banyak beuseudeukah supaya mak-mak lam kubu dapat kemuliaan. Niet keu mak. Ahli nyan keu gurèe, meugèt-gèt ngon gurèe. Bèk watèe maté meukeumah lidah teuntèe hanjeuet meuucap. "Man istakhaffa ustadzahu ibtalallahu bi thalathatin." Soe nyang hina-hina gurèe, soe nyang fitnah-fitnah gurèe, soe nyang caci maki gurèe, soe nyang buka aib gurèe, geubi bala lhèe boh. Peurtama, zaqa rizquhu, geupeuseumpit rezeki. Nyang keudua, wa nasi'a ilmuhu, geupeutuwoe ileumèe. Nyang keulhèe, wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman, teuh maté seulamat iman, nauzubillah. Ka jeuet ngon gurèe beugèt that-that, bèk teupèh-teupèh até gurèe, beumulia that-that. Ha, adak tasalam tacôm jaroe gurèe. Ha, com. Man inoe pakèk lapék, pakèk lapék. Ha, meunan, hana peue-peue. Ha, sabab gurèe peumulia, bèk meuhina-hina, bèk caci, bèk buka-buka aib gurèe. Maka jih watèe jak beuet mé péng. Ya Allah, deungon beureukat péng nyoe neutôb aib gurèe bak mata lôn, ya Allah. Deungon beureukat seudeukah nyoe neutôb aib gurèe bak mata lôn. Nyan, 5.000 keu nyan. Nyan tiek 5.000 teuk, ya Allah, nyoe keu mak. Cok 5.000 teuk, ya Allah, nyoe keu ayah. Na meutheun cèlèng 15 minèt ikeue tanyoe. Kok lôn niet? Keunoe 5.000, keudeh 5.000. Kawoe beuet, meutheun cèlèng inan. Beuleu seudeukah. Niet keu mak, niet keu ayah. Ya, aleuh nyan nyang meukeumat lidah lom. Ureueng peugah haba teungoh azan, nyang ceukang lidah teuh maté. Hayya 'alas shalah. Blub, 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 peugah haba. Iem ju keudeh, iem ju lé. Iem seungab, abéh azan barô sambông lom. Meunyoe peugah haba teungoh azan, akibat jih teugunci lidah teuh maté. Nyang teugunci lidah teuh maté, peurtama pajoh hareuem, keudua durhaka ibu bapak, keulhèe peusakét até ureueng gampông, nyang keupeuet putôh keuluwarga, nyang keulimong peugah haba teungoh azan, nyang keunam peusakét até gurèe, nyang keunong nyan, nauzubillah. Nyan kon lé bicara malém teuh nyan, bicara akibat watèe akhir hayat. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca kalimah thayyibah teukeunong maté, kalimat tauhid, tamong syeuruga, teutap tamong. Cuma meunyoe na desya teutap geutot. Tanyoe beurangkat u Jakarta, umpama contoh, itaék peusawat di Banda Aceh inoe, tapi transit jih keudeh Medan, dari Medan barô ipo keudeh u Jakarta. Jadi tanyoe tujuan jih u syeuruga, kana le desya transit neuraka ilèe. Lheueh obok-obok lam neuraka, barô geujak cok lé Nabi, ureueng nyang seulamat iman. Ha, nyang keu bak seulamat iman nyoe keuh nyang peureulèe tajak beuet, bèk tapeugah haba takot na nyang ka gadôh iman. Kana ladôm-ladôm hana teurasa bak iman gadôh keudroe, geukheun bak beungoh, "Beudôh, jak keureuja, meunyoe hana kajak keureuja, peue teupeue pajoh?" Hai bahasa-bahasa meunan nyan. Singoh brat uroe, kok le bintang i langèt. Ha, amdeh ka geupeusangkot bèk ôk beuna ujong. Bak adat singoh brat uroe, kana le bintang. Angka hana ujong, bah hana beuet. Singoh le brat uroe, ka adai padé, singoh bintang ka eu dum. Jitoh ujeuen singoh beungoh gadôh silop. Makanya payah tapeusangkot ujong. Bak adat. Lagèe meudoa, "Ya Allah, neubi raseuki nyang haleue keu lôn," boh ujong. Bèk, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn," boleh haleue, boleh Hareuem, maka boh ujong, ya Allah, neubi raseuki nyang haleue keu lôn. Boh ujong, ka jeuet meunyoe ka tabeuet, insya Allah mandum teuk paham bacut-bacut. Nyang minimal ka hana jeuet, jeuet keu ureuëng beuet mantong, alhamdulillah. Nyoe ibadah mata. Ka na limong? Pertama, kalon Ka'bah. Kedua, kalon Zam-Zam. Keulhèe, kalon Al-Qur'an. Keupeuet, kalon wajah ulama. Keulimong, kalon wajah ureuëng syik. Makanya ngon ureuëng syik bèk putôh-putôh beugét-gét. Uroe nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon cara tameukhanduri seulaweuet. Soe nyang baca seulaweuet keu Nabi sigoe, Allah geubalah 10 goe keu tanyoe. Sigoe keu Nabi 10 geubalah. Umpama contoh, nyoe peue gampông. Lam Sayun. Na ureuëng kaya Lam Sayun. Geupeugah pengumuman. Pengumuman seluruh masyarakat Lam Sayun, ureuëng inong, ureuëng agam, syik putéh, tuha muda, neujak u rumoh lôn neumé saka sikilo sapo. Nyan tanyoe peugah kaya, nyan ka lakée saka bak gob. Kot na ureuëng jak? Sabab mé. Ha. Tapi na ujong. Seluruh masyarakat, syik putéh, tuha muda, neujak keunoe rumoh lôn, neumé saka sikilo sapo, watée neuwoe neupuwoe 10 kilo. Na awak jak? Pakon? Le puwoe ngon ba kan? Ah, nyan keu contoh bayangan. Sigoe taucab seulaweuet keu Nabi, 10 geubalah lé Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigoe keu Nabi, 10 geubalah, Allah nyang balah. Maka neupeugah lé ulama, jangankan geubalah 10, sigoe mantong geubalah lé Allah luar biasa. Nyan 10 geubalah. Tapi na cit nyang beu seulaweuet. Ka jih inoe peuleueh seulaweuet teuduek-duek. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teungku, meuseu hana tamah sayyidina, jeuet, jeuet. Tamah sayyidina hubungan adab ngon Nabi. Maken tatamah sayyidina, maken tamah adab. Hana tatamah, hana peue-peue. Cuma nyak na beda, teuh Muhammad jak u blang, teuh Muhammad Nabi.